Mālō, ko ʻene lava ia e vaʻinga ko ia ʻa Havelu, pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa, ko e ikuna ia ʻe Havelu. Hoko mai pē timi ko ia ʻa Siako Veiongo pea mo Malisi, ko e fuofua vaʻinga eni ʻa e Siako Veiongo ki he ʻaho ni. Tau hoko atu pē tautolu ia ki he vaʻinga ko ia ʻa e Malisi, pea mo e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Malisi pea mo e timi ʻa e Siako Veiongo. Malisi, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau. Ko e Siako Veiongo, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatonga. Fakamaau, Mama, Loa, Kuluka, tolopu māʻolunga mai Malisi. Hapoʻi lelei pē ia e timi ko e Siako Veiongo. Takai atu ki ai ʻa e fika 6. Toʻo mai pē ia. Taimi tatau pē ʻosi ʻa e tifeni ko e Malisi. ʻOku tautea fakamaau e timi ko e Malisi. Heu e pulu, ngāueʻaki e nima ia ruck. Tepiʻi mai pē, ʻikai ko ha paasi lelei eni. Ka ʻoku toe foki mai ki ai ʻa e fesi, float atu ki heʻene kapiteni. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Ko e Siako Veiongo, tukuʻi ki tuʻa ki he kapakau, ʻosi tafe atu pē ai ʻa e tifeni. Te nau sikalamu ai, vē laine halfway, mita 5 ki laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo, pulu ia Malisi. Lako mai e Malisi ia ʻenau kiʻi foʻi lekosi ka kuo ʻosi mole pulu ia. ʻAsi mai he tafaʻaki ko ia Siako Veiongo. Toʻo atu, ka ʻoku toe feinga atu e Malisi ʻo kaihaʻasi. Toʻo pē ia e hafe ko ia Malisi. Lako atu. Tuku atu e vaʻinga ki tuʻa, ki he kapakau, kia ʻAtonio. Toe fakafoki mai ki loto. Malisi, loto mita 10 eni ʻa e Siako Veiongo, toʻo pē ʻAtonio. Fakafoki mai ki loto. Haʻu ki heʻene fika 3, tuku mai ki he fika 7 he taimi ni. Fika 7 ki he fika 6, feinga ke ne takaiʻi mai, afe atu ki loto. Hao atu e toko taha, toko ua. Toe offload atu ki loto. Held up. Puke tuʻu ʻi ʻolunga. Foʻi tifeni ko ia. Puke tuʻu ko ia ʻi ʻolunga. Te nau kiʻi tausi e fakamaau. Kiʻi tausi e fakamaau e vaʻinga. Siako Veiongo pea mei he laine tataʻo ke kick off mai mei ai. Tolopu mai. Toʻo pē ia. Tali pē atu ki lalo. Toe tafoki mai ki ai e tokotaha e kaveinga ko ia e Malisi. Loto mita 10 pē eni ʻa e Siako Veiongo. Takai atu ki ai. ʻAtonio, tuʻu hafe. Tuku mai ki tuʻa. Afe atu ki loto. Hao atu e toko taha, toko ua, toko tolu. Offload atu ki loto. Mita 5 ki laine tataʻo ko ia Siako Veiongo. Foʻi offload ko ē ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha kaveinga ko ē Malisi kae knock on. Mole faingamālie Malisi, te nau foki mai sikalamu. Mita 5 ki laine tataʻo ko ia. ʻA e Sikalamu ko eni mita 5 ki he laine tatau ko ē Siako Veiongo. Tautea e fakamaau timi ko ia Siako Veiongo. Tepiʻi pē ia ʻe Malisi. Hangatonu ia toe pē ia ʻo tataʻo. Aʻu ʻa Malisi ki he laine tatau tataʻo. 5, tokelau ki ai ka fakahū. Pakahi pē ia hū. Ko e fuofua poini e vaʻinga fakaʻosi ko eni pea tau mālōlō ki he kaihoata. Pakahi pē ia hū. 5 Malisi, kei halakai e Siako Veiongo. 7. 7 Malisi. Foʻi tolopu ko eni pea mei Malisi ʻikai ke mita 10. Tautea filikiki e fakamaau ʻe Malisi ʻikai ke mita 10 e tolopu kikofu. Tepi ʻa Siako Veiongo pea mei he halfway tuku ki loto. Kope hangatonu ia atu kei futi atu pē futa malahi ʻaupito eni. Tuku atu vaʻinga loto mita 22. Tauteaʻi he fakamaau timi Malisi. ʻIkai ke ne tukuange tangata hili hono tēkoloʻi. Tepiʻi pē ia ʻe Siako Veiongo. Toe ʻe fika 22, afe atu ki loto. Feinga atu ʻe Malisi ke nau taki mai pulu ko eni. Nau fulihi atu pē vaʻinga e tafaʻaki, ʻikai, toe toʻo mai pē he fika ʻuluaki. Aʻu. Feinga atu ʻa Siako Veiongo, hangē ʻoku kiʻi holomui mai e ʻateki ko ē ʻa Siako Veiongo. Toe pulu ko eni teka, foʻi paasi ko eni teka, ʻalu atu ʻo ʻauti. Ko e laine ʻauti ko eni, te nau laine ʻauti e tafaʻaki fakahihifo. Pulu ia ʻe Malisi. Mita 10. Tolongi mai, ʻikai ke maʻu ia he kau puna pulu ko ē Malisi. Mole ia ki nau lakulaku atu pē nautolu e tafaʻaki fakahihifo. Tali atu Filalo, feinga atu Malisi ke nau taki mai pulu, mole pulu ia, play on, pē fakamaau, naʻe ʻatā pē. Ne foʻi turnover ko ia, ʻikai ke laku mai, lakulaku mai Malisi. ʻIkai ke maʻu lelei. Ko e foki atu pē tokotaha e kau vaʻinga ko ē Malisi. Feinga ke ne takaiʻi mai. Mole pulu ia ki he Siako Veiongo. Kope, hangatonu ia atu, hā atu tokotaha, tokoua. Feinga atu Malisi. Ke nau haʻu pē tafaʻaki nounou. Laku mai. Tuli atu ki ai e kapakau fika 14. Feinga atu ki ai Siako Veiongo, taki pulu ko eni. Feinga atu ki ai Malisi. Ko e offload mai ki he fika 14. Laku mai. Sokaʻi atu. Ka kuo play on. Toʻo mai e tokotaha kau vaʻinga ko ē Malisi. Laku mai pē Malisi ia. Laku mai pē Malisi ia. Afe mai. Foʻi saiti ko ia. Hangatonu atu ai pē ki he loto laine taʻataʻo. Fika 7 ko ia ʻa e Malisi. Ki he loto kolo. 12, tokelau ki ai ka fakahū. Mālōlō ia vaʻinga ko eni, ʻoku taki ʻa Malisi ko e 14, kei halakai pē timi ʻa Siako Veiongo. Ko e lava pē vaʻinga ko eni, te tau mālōlō hoʻatā ai, pea ʻe fakahoko atu ai pē mo e kiʻi polokalama makehe ko eni, ki hono fakaava ʻetau feʻauhi ki he taʻu ni. ʻI he taimi tatau pē, te mou maʻu ai e meʻatokoni mālōlō. 12 ki he 0, mālō. Kamata Uepasi. Tau tilio atu pē ki he konga hono ua. Fakamālō ia pē ʻetau ngaahi kautaha sponsors. Fakamālō pē kia Tēvita Puloka, fakafofonga vāhenga Tongatapu ʻUluaki ki he Fale Alea Tonga, Kōmiti Akapulu Toko Fitu ʻa Kolomotuʻa. Pehē foki ki he kiliniki foʻou ko e Sausini Pharmacy Clinic ʻi he building ko ia FWC Pasi Moeafi, pea mo e Coca-Cola ʻAmatiu Tonga. Craving a Coke? Try the new Coca-Cola Zero Sugar. It just might be the best Coke ever. Yes? No? Maybe? I guess you'll just have to try it out for yourself. New Coca-Cola Zero Sugar with a new and improved formula. Delicious and refreshing. Try the new Coca-Cola Zero Sugar today. Laine halfway, kamata mai, konga hono ua, tolopu mai Siako Veiongo, hapo lele pē Malisi. Loto mita 22. Nau lako atu e tafaʻaki fakaifo, huʻi mai, hao mai. Hao mai, ʻoku hao mai pē, tokotaha ko eni pē mei he timi Malisi ka kuo tuli atu. Makafi, Viliami, ʻo ne maʻu pē, toe mole pulu. Mole pulu ia, toʻo mai ia he Siako Veiongo. ʻOsi tafe atu pē mo e tifeni Malisi. Mole pulu ia, haʻu. Ko haʻu. Toʻo mai ia ʻe Pila. Viliami, Makafi. Malisi eni, feinga atu. Turnover. Tukuange fakamaau fakamālie. Tukuange fakamaau, tautea fakamaau. Tautea fakamaau. Tepi pē ia. Tuku ia atu ki loto kia Pila, Makafi. Mita nai 10 ki he laine tatau, feinga atu ʻa Siako Veiongo. Lako atu ki he fika 16, kiʻi fakapapae ka ne feinga huʻi atu ai pē ia. Aʻu ai pē ki he laine tatau, tataʻo. Aʻu ai Siako Veiongo ki he laine tatau. Nima, te ke lau ki ai ka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. Fitu. Fitu. 7 ki he 12. 7 ki he 12. Ko e laine halfway. Siako Veiongo. Sione. Offside. Tautea free kick. Tautea free kick. Laine halfway ke tepi mei ai e timi Malisi. Tepi pē ia e fika 7 ko ia e Malisi. Lako tepi na toe tafaʻaki fakaifo hangatonuʻi. Ka ne tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, takai hake. ʻOsi tafe atu pē ki ai e tifeni ia ʻa Kolomotuʻa, ʻauti. Feinga laine ʻauti vave. Pea fakamaau ke nau foki mai pē ke fakahoko fakalelei e laine ʻauti. Ka ko e laine ʻauti ko eni, laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Mita nai 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa e Siako Veiongo, pulu ʻa e Siako Veiongo. Tolongi atu pē ia, tō lelei pē ia ʻe Siako Veiongo. Feinga atu e hafe. Tuku mai. Sione, feinga ke ne saisaiti mai, hao mai. Feinga ke tuku tatau mai. Offload, Siako Veiongo. Tuku mai vaʻinga ki he vahaʻa ko ia e laine hāfoi pea mo e laine mita 10 ko ia ʻa Malisi. Feinga atu. Siako Veiongo. Toe fuli atu pē vaʻinga tafaʻaki fakahihifo. Pea ne offload, foʻi offload ko ia. Tokoto atu pē he laine tataʻo ʻo tataʻo. 12, 12. Māhanga taimi ni. ʻAi ko e ʻoka hū e ʻaka ko eni. ʻIo, ʻakai pē ia hū, 14. Kai e taimi ni kuo taki ʻe Siako Veiongo. Siako Veiongo, 14. Ki he 12 Malisi. 12 ʻa e timi Malisi ia. Foki mai ki he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga mai. Hangatonu atu. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Siako Veiongo, tepi vave ai. Laku atu e Malisi. Tuku atu e vaʻinga, nau lakulako atu e tafaʻaki fakahihifo Malisi, laku atu ki tuʻa. Ko e takai hifo ai pē ia e kapakau ia e Malisi ʻo tataʻo. ʻA ia ko e tataʻo ko eni, ʻalu ake e kai Malisi ʻo 14, ʻo 17. 17 ki he 14. 17 e Malisi ki he 14 ʻa e Siako Veiongo. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. 17 ki he 14. Ki he 14. Lī mai pulu ki loto. Malisi ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu māʻolunga. Hapo lelei pē ia, tokotaha e timi ko ia ʻa Siako Veiongo, mo e atu ki he tifeni Malisi. Loto mita 10 ko ia ʻa Siako Veiongo. Tautea fakamaau e timi ko ia Malisi. Tautea fakamaau e timi ko ia Malisi. Tepi pē ia ʻe he Siako Veiongo. Feinga ke nau hangatonuʻi mai. Tali pē atu Filalo. Takai atu ki ai. ʻA e fika 18. 18, aʻu atu ki ai pea mei he tifeni. Mei he kakato atu ko ia taimi pea mei tuʻa. Ko e Malisi, ko e Siako Veiongo ʻoku lolotonga ʻi ai e pulu he taimi ni. Feinga atu, tēkoloʻi. Feinga atu e Siako Veiongo ka kuo taimi tatau pē. Takai mai. Feinga atu ʻa e Malisi. Pē fakamaau. Takai pē ia ʻa e taimi. Mālō, ko ʻene lava ia kemi ko ia, ko e ikuna ia Malisi. Mālō Siako Veiongo, toe foʻi kemi ʻe taha ki he ʻaho ni. 17 ki he 14. Ko e taimi eni ke mou mālōlō hoʻatā ai. Kae fakahoko atu ai pē he taimi tatau ʻa e polokalama ko ia. ʻOku maʻu atu heni ʻa e faitoʻo ʻi he kilimi, foʻiʻakau, mo e ngaahi vai. Pea kapau ʻe ʻova hoʻo fakatau ʻi heʻemau peesi Facebook ʻi he paʻanga ʻe 100, ʻe malava pē ke mau ʻoatu hangatonu ia ki ho ʻapi nofoʻanga. ʻOku malava foki ke mau toe fakahoko e sivi moʻui lelei pea mo e faitoʻo lavea mo e ngaahi sēvesi kehe pē. ʻOku mau fai fatongia mei he Mōnite ki he Falaite ʻi he taimi 9 pongipongi ki he 3 efiafi. Te mau toe hoko atu ʻi he 5 efiafi ki he ʻosi ʻa e kau kiliniki. Ko e ʻaho Tokonaki mei he 9 pongipongi ki he 12 hoʻatā. Ki ha fakaʻekeʻeke, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki he Sausini Pharmacy and Clinic, Building FWC, Fasi-mo-e-Afi, ʻi he fika telefoni 7737636, pe 22955, mo e 8726369. Tapu mo e kelekele Haʻa Takalaua mo Haʻa Maʻafu. Pea fakatapu ki he houʻeiki ʻo e kolo ʻeiki ko eni ʻo Kolomotuʻa, taʻahine pataloni ni ʻoku ʻi he fonua muli. Fakatapu atu ʻUhi mo Kauʻātoa. Fakatapu ki he pule, kae pehē ki he ngaahi palesiteni ʻo e ngaahi timi ʻakapulu, ʻa ia ʻoku tau fakatahataha ʻi he ʻaho ko eni. Tau kei tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻi he ʻofa mo e tauhi naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa kimautolu, ke tau toe lava ke aʻusia ai ʻa e feʻauhi ko eni. Ke toe lava ke toe hokohoko atu ʻa e feʻauhi naʻe ʻosi kamata mai ʻoku ʻiloa pē ko eni ko e Kolomotuʻa Sevens. ʻOku ou tui pē ʻoku mou meaʻi, fānau ʻakapulu, kae pehē kia kimoutolu ngaahi tauhi fānau, kae pehē ki he kau poupou ʻo e ngaahi ʻo e ʻakapulu ʻa Tongatapu ni mo e ngaahi kalapu. Tau situʻa mai mei he taʻu kuo ʻosi, pea pehē ki hono ngaahi pole ʻo ne hanga vaetuʻua ai ʻa e maʻimoa ko eni. Ka tau fakafetaʻi pē ko eni kuo toe ava e matapā, pea toe hoko atu ʻa e ʻakapulu ko eni pea pehē ki he tunameni kuo ʻiloa ko e Kolomotuʻa Sevens. ʻOku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai, kau palesiteni, kau pule, kau faiako, kae pehē kia kimoutolu ʻa e fānau vaʻinga, kuo mou fakatahataha mai ʻo kei poupou mai ki he maʻimoa ko eni. Kuo mahino pē ʻe kei hokohoko atu ai pē ʻa e polokalama ko eni ko e Kolomotuʻa Sevens, ke ʻalu ke hoko ke mahino ko e feʻauhi tuʻupau. ʻOku ʻi ai foki e fakamālō lahi ki he kakai pea mo e ngaahi pisinisi naʻe talu ʻa e kamata ʻo e feʻauhi ko eni mo ʻenau tokoni fakaepaʻanga mai. Fakaivia ʻa e kōmiti ko eni, kae pehē ki he ngāue vāofi kuo kamata, pea mo e kōmiti ʻakapulu fakafonua ʻa Tonga ni. Fakamālō lahi e ngaahi tokoni kuo ʻomai. Ka naʻe ʻikai kimoutolu, ʻe ʻikai lava ʻa e ngāue ko eni. Kuo talitali ʻi hoku fatongia ko e palesiteni pea mo e sea ʻo e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. ʻOku kei laumālie pē mo tuʻu e tuʻunga fale ʻeiki ʻo e kolo ko eni. Kei laumālie pē Taʻahine Pilinisesi ʻi Nuʻusila, Siuʻilikutapu Kalaniuvalu Fotofili, ko e pataloni ia ʻo e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Pea ke pehē ki he tuʻunga mātuʻa, ʻoku nau poupou mai ki he fatongia ko eni ʻoku fai ko e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. ʻOku ou fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai mo hoʻomou meʻa mai. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he feʻauhi ko eni, ʻa ia kuo kamata he ʻaho ni, pea tau hanga atu ke tau fakaʻosi ki hano fakaʻosi ʻi he ʻaho Tokonaki. Talamonū atu ki he toenga ʻo e feʻauhi, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe moʻua, ko e talamonū pē mo e ʻofa atu. Leveleva e malanga. Mālō. Kole pē muʻa ke fakaafeʻi heni ʻa e faifekau tokoni pule ko ia ʻi he vāhenga Kolomotuʻa, ʻa Faifekau Vilivaka ʻAholelei, ke ne fakahoko ʻa e lotu. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e kapiteni koe ki he kāinga faifolau. ʻOku koloaʻia ʻa e ʻaho ni, ʻoku lanu langi, koeʻuhi ʻoku fotu ʻa e ʻAfiona ʻi homau haʻohaʻonga. Pea mau kau fakataha ai pea mo e Saame ʻo e ʻaho ko eni, ke mau ʻunu mai pea mo e hiva, pea mo e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō ki he ʻAfiona, Koeʻuhi ko hoʻo tuku ke huufi ʻa e feʻauhi ʻakapulu tautau toko fitu ʻa e kalapu ʻakapulu ʻo loto Kolomotuʻa ʻi he ʻaho ni. Pea kuo tō ʻa hono koloa pea mei he Palesiteni. Ka ko ʻemau lotu ke ke hāʻele muʻa ʻa e kātoanga kuo kamata ni. Fakatauange ke toka hē ho laumālie. Pea tuku ke hoko ʻa e kātoanga pea mo e fiefia ʻoku mau fai ke hoko ʻo pānamu kakala atu ki loto Tauna. Pea ke fakatupu hōifua ʻa e ngaahi talēniti kuo fai ʻa hono pouaki. Pea ke tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻAve kimautolu ʻi he ʻaho ni pea mo e toenga ʻo e ngaahi ʻaho ke fakakakato ai ʻa e feʻauhi ko eni. Fakatauange ke toka ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Hoko e ʻaho, ngaahi ʻaho kuo toe mai, ko e ʻaho ia ke mau fiefia ai, pea ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai e ngaahi kalapu hono kotoa pē. Pea ke mau momoi atu e polokalama kuo fokotuʻutuʻu maʻa kimautolu. Fakatauange ke toka mai ai ʻa e hōifua ʻa e ʻAfiona, teke fili ke mamaʻo. Kae tuku ke tau feʻao tuʻumaʻu pea mo e ʻAfiona. Pea ke takitaki tonu atu ʻa e toenga e polokalama kuo mau kamata ni. Huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kau ʻakapulu, mou meʻa atu ā ʻo mau mou. Te mau toe hoko atu ʻi he faingamālie ko eni. ʻOsi e kau kiliniki. Ko e ʻaho Tokonaki mei he 9 pongipongi ki he 12 hoʻatā. Ki ha fakaʻekeʻeke, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki he Sausini Pharmacy and Clinic, Building FWC, Fasi-mo-e-Afi, ʻi he fika telefoni 7737636, pe 22955, mo e 8726369. Lava mai ki ʻAki Faitā, hena ki Faitā, ʻēmeni. ʻAlu ki he tuʻa kātaki e kau fakamaau. Vave mai, vave mai. Ko ena, ʻio. Ko e Youth and Union foki ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi nāunau felāveʻi pea mo e sipoti, pea ʻoku ʻinasi ai pē mo e kau fakamaau. ʻE. Kiʻi lulululu ʻa leva ko e Youth and Union ena. ʻIo. Ko ia, pasipasi mai, mālō ʻaupito ʻa e foaki ko ia. Ka ke lava mai Naisa, pea mo Samisoni ʻAsi, pea atu mo Falani. Ko e Sausini Pharmacy and Clinic, ʻi he Building FWC Fasi-mo-e-Afi. Ko e kiliniki ko eni ʻoku malava ke ke talatala ai hao faʻahinga fōutua pē. ʻOku maʻu atu heni ʻa e faitoʻo ʻi he kilimi, foʻiʻakau, mo e ngaahi vai. Pea kapau ʻe ʻova hoʻo fakatau ʻi heʻemau peesi Facebook ʻi he paʻanga ʻe 100, ʻe malava pē ke mau ʻoatu hangatonu ia ki ho ʻapi nofoʻanga. ʻOku malava foki ke mau toe fakahoko e simi moʻui lelei pea mo e faitoʻo lavea mo e ngaahi sēvesi kehe pē. ʻOku mau fai fatongia mei he Mōnite ki he Falaite ʻi he taimi 9 pongipongi ki he 3 efiafi. Te mau toe hoko atu ʻi he 5 efiafi ki he ʻosi e kau kiliniki. Ko e ʻaho Tokonaki mei he 9 pongipongi ki he 12 hoʻatā. Ki ha fakaʻekeʻeke, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki he Sausini Pharmacy and Clinic, Building FWC Fasi-mo-e-Afi, ʻi he fika telefoni 7737636, pe 22955, mo e 8726369. Craving a Coke? Try the new Coca-Cola Zero Sugar. It just might be the best Coke ever. Yes? No? Maybe? I guess you'll just have to try it first. Australia Day, and it is a privilege to have Today, 26th of January, is Australia Day, and it is a privilege to have Australia's High Commissioner in Tonga, Her Excellency Rachel Moore, to share the significance of today. Thank you very much for this opportunity to come in today. We were talking before the show and saying last year we didn't have the chance to mark Australia Day, and that's because all of Tonga was recovering from the Hunga Tonga Hunga Ha'apai volcanic eruption and tsunami. And as I was saying last year, we ended up sweeping the ash off the pavement at the back of the High Com and offering a sausage for some Australians that had had a really hard time. This time we're going to be celebrating differently, and as you know, National Days are a very special time where we can reflect on our past, we can share our stories and respect the stories of others, and we can celebrate who we are as a nation. This is a really special year for Australia. So, as you know, we have a complex identity as Australians. So we have our Indigenous past, and this year the Albanese government has announced that we'll be holding a referendum to recognise the Uluru Statement of the Heart. So that's a statement by our First Nations people, which asks us to listen to their voice in decisions that affect Indigenous people, to tell truth and to have treaty. And so we'll be reflecting on that voice to Parliament this year. And our Foreign Minister, Foreign Minister Wong, has said that in all of our foreign policy, we need to look at who we are as Australians, that complex history that we have, and we need to own that and think about the fact that we have our Indigenous heritage, that we have that history that people know about, connected to the 26th of January. And that history is Captain Cook coming by in 1770. I think he came to Tonga on his second voyage in 1773. But after that voyage by Captain Cook, we had Captain Arthur Phillip come out on the 26th of January, and he landed in Australia, and he brought 11 convict ships. And so that day marks the arrival of that fleet. He put the flag of Britain on the ground there. So that is part of our history, and the fact from there we developed those institutions that are British and European, our parliament system. But we also have a really incredibly diverse multicultural society now. So we've got people from 270 different countries. They recognise that in their heritage. As you know, we've got 33,000 of those Australians from Tonga that recognise their Tongan ancestry. So we have our Indigenous past, that British and European influence through our history over the last couple of hundred years, and then we have our multicultural present. And so when we reflect on all of that, we can bring that to the way we engage with the world. So this is a very important year for us as we consider in particular that Indigenous heritage. Her Excellency Rachel Moore, Australia's High Commissioner to Tonga. Happy Australia Day from Radio and TV Tonga. I am the rock, I am the sky, the rivers when they run, the spirit of this great land. I am Australia. When you go out, you like Mo e 872 63. Guess you'll just have to try it out for yourself. New Coca-Cola Zero Sugar with a new and improved formula. Delicious and refreshing. Try the new Coca-Cola Zero Sugar today. Kāinga Tonga, kuo ke meaʻi nai ʻoku ʻi ai e kiliniki foʻou ke ofi mai mo fāmili? TBC fasi mai afi. Ko e kiliniki ko eni ʻoku malava ke ke talatala ai haʻo faʻahinga folofola pē. ʻOku maʻu atu heni e faitoʻo ʻi he kilimi, foʻiʻakau, mo e ngaahi vai. Pea kapau ʻe ʻova hoʻo fakatau ʻi heʻemau peesi Facebook ʻi he paʻanga ʻe 100, ʻe malava pē ke mau ʻoatu hangatonu ia ki ho ʻapi nofoʻanga. ʻOku malava foki ke mau toe fakahoko e sivi moʻui lelei pea mo e faitoʻo lavea, mo e ngaahi sēvesi kehe pē. ʻOku mau fai fatongia mei he Mōnite ki he Falaite ʻi he taimi 9 pongipongi ki he 3 efiafi. Te mau toe hoko atu ʻi he 5 efiafi ki he ʻosi e kau kiliniki. Ko e ʻaho Tokonaki mei he 9 pongipongi ki he 12 hoʻatā. Ki ha fakaʻekeʻeke, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki he Sausini Pharmacy and Clinic, Building FWC Fasi-moe-Afi, ʻi he fika telefoni 7737636, pe 2255, mo e 8726369. Hoko atu ʻetau konga hono ua pe ko e konga fakaʻosi ki he ʻaho ʻuluaki. Tau hoko atu pē ki he Craving a Coke? Try the new Ko e fuofua keimi foki eni ʻa Houma, ʻoku talitali fiefia ʻa Houma ki he Kolomotuʻa Sevens. Toe fakaʻofoʻofa ʻA ia ko Houma tau manatu ai ki he teunga ʻo e Toa. Fonua ni. Taimi naʻe kei kamata ai. Toa ko Maʻafu pea mo e timi ko ia Houma. Mo e ʻEiki Minisitā ai pē ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Lord Vaea. Hū atu e sikalamu loto mita 10. Toʻo mai pē ia ʻe he tōtā kaveinga ko ia Toa. Haʻu ai pē ki tuʻa ki he kapakau, ka ʻoku haʻu ai pē ia ʻauti. Nau foki mai ʻo laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Mita 10. Tolongi atu pē ia, toʻo lelei hifo pē ʻe Houma. Tali atu ki lalo, loto mita 10. Toe atu pē Houma. Ene pē ke paasi ka ne hangatonu ia ʻi he fika ʻuluaki. Offload mai ki he fika hiva. Feinga atu. Toʻo mai pē fika tolu. Ki ene pē ke ne fakafoki mai ki tuʻa ka kuo ʻosi aʻu ki he tifeni ko ē Toa. Offload atu. Loto mita 22 eni ʻe Toa ko Maʻafu. Houma. Kei maʻu pē Houma. Toʻo mai pē ia he fika tolu. Lako atu ki tuʻa. ʻOva ʻaupito ʻa Houma. Tolo fakalaka atu ki he kapakau. ʻOsi afe hifo kapakau ki loto kolo ka kuo paasi muʻa. ʻA ia ʻoku fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu ʻi he loto mita 22, pulu ia ʻe Toa ko Maʻafu. Longolongo. Bind. Set. Hū atu e sikalamu, tolongi atu pē hafe. Toʻo mai pē ia, ʻasi mai tafaʻaki ko Houma. Feinga ke ne ofi atu e laine tataʻo, offload atu. Tokoto atu e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ʻa Houma ki he laine tataʻo, tataʻo. Nima, nima Houma. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Teuteu atu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Manga mai, holomui, tolopu, ʻalu atu māʻolunga. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē Kai, nima ki he noa. Nima Houma, ki he noa ʻa Longolongo. Laine hāfoi, Houma, teuteu ke kamata mai e vaʻinga. Fesi ko ia Houma. Laine hāfoi, tolopu māʻolunga mai, haʻu, tō e pulu ko eni, tō pē ki he mita 10, tō lelei mai pē ia e fika 22 ko ia ʻa e Toa. Kaunga ʻuluaki, Mole pulu. ʻIo. Pea fakamaau ke nau sikalamu ʻi he loto mita 10. Mita nai 7 ki he laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Pulu ia ʻa e Toa ko Mahafuʻu. Set. Hū atu. Tolongi takai mai ki he hafe. ʻOsi aʻu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Houma, feinga ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga. Laku atu ʻa Longolongo ia. Feinga atu ʻa Houma. Feinga atu ʻa Houma ke nau taʻaki pulu. Kei maʻu pē Longolongo. Nau laku atu. Toʻo e fika 7, ʻai eni ki he foʻi ʻaka ki mui. Play on, foki mai ki ai e kapakau, fika 2, fika 2 ko ia Houma. Feinga ke ne takaiʻi atu, offload mai, toʻo e pulu ko eni, toe foki mai ki ai ʻa Houma. Fika 7, tolo atu ki tuʻa. Ko e paasi ko ia, pea fakamaau naʻe paasi muʻa. Ka toe foki mai. Sikalamu. Pulu ia ʻa Longolongo. Tuku ko e taimi ni e paaki Halano. Malumalu lelei ʻaupito. Naʻe kiʻi laʻā pē pea kiʻi vela laʻā. ʻAneu. Kamata mai ko ē ʻetau feʻauhi. Aʻu mai ko ē ki he hoʻatā niu kiʻi malumalu lelei pē. Hū atu sikalamu. Tolongi atu tautea filiki ke fakamaau. Kei taki pē ʻa Houma. Tepiʻi pē ia e Toa. Kei halakai e Toa ko Mahafu. ʻIkai ke holomui mita ʻe 10, laine mita 10. Konga ʻuluaki ʻo e tau vaʻinga fika 14 ki he ʻaho ni. Tau foʻi vaʻinga foki ʻe 25. Nau lakulaku mai. ʻOua naʻa ke ʻalu, ʻikai ke ke ʻinasi he 25 ko ia. Fika 10, hao mai. Offload ki loto, fika 7 eni. Hao mai. Kei sai atu pē fika 7. Paasi atu ki tuʻa. Toe fakafoki mai ki loto. Toʻo mai fika 10. Laku mai fika 13 ko ia ʻa e Toa. Mita 5 ki he laine tatau. Toʻi pē ia e fika 10 ko ia ʻa e Toa ko Mahafu, toe paasi atu ki heʻene fika 12, tokoto atu pē he loto kolo tatau. Kai. ʻAkahi pē ia hū. Taki ai ʻa Houma. ʻIkai. Taki ʻa Longolongo. 7. 7 ki he 5. 7 ki he 5. Kiʻi tolopu ʻo mape. Takai mai ki ai e fika 12, toʻo, offload atu ki tuʻa. Fika 6 eni. ʻOsi taliʻi pē atu ki lalo. Kei fute atu pē. Feinga atu Kanaraki. Kanaraki ko eni pea mei Houma, nau noko ni ai nautolu. Pea te nau sikalamu ʻi loto mita 22 ko ia Houma, pulu ia ʻa Longolongo. Sikalamu ko eni, loto mita 22. Hū atu e sikalamu. Mole ki Houma. Toʻo mai Houma. Laku mai Houma. Foʻi paasi mai ko ē ki he fika 2, kapakau ko eni e tafaʻaki fakahahake. Ka ko e fakamaau te nau fakafoki mai ke nau sikalamu. ʻA ia ko e konga fakaʻosi eni ʻetau ngaahi vaʻinga ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻaho ʻuluaki pē eni. fuofua vaʻinga naʻe houma. Hū atu e sikalamu. Toe mole pē pulu ia. ʻAsi mai e tafaʻaki kia Houma. Tō mai Houma. Feinga ke nau lakulaku mai. Afe mai ki loto. Ka kuo homo mai pulu ia. Toʻo mai ia ʻe Toa ko Maʻafu. Fika 15 ko eni ʻe Toa. Offload atu ki tuʻa ki he fika 12. Toe fakafoki mai ki loto ki he fika 7. Fakatokangaʻi ko e ongo Fisi eni ʻe taha, ua, tolu. Toko tolu e timi ko ia ʻe Toa ko Maʻafu. Feinga atu ʻa Houma, laku mai, toʻi mai fika 22, laku mai ki he fika 10, ki eni pē, ka ne feinga takai, mo e aʻu atu ki ai e tifeni 13, toe fakafoki ki loto ki he fika 22, offload mai, ko e fika 13 eni, haʻu ki tuʻa, ki he fika 12, toe offload mai, teka atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻIo, nounou. Toʻi pē ia. Tokoto atu e laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ai e Toa ko Maʻafu ki he laine tataʻo, tataʻo. Ala ke kai ʻo 12. Tokelau ke ʻaka fakahū. Mangatu. ʻAkahi, ʻikai ke ola lelei. 12 ki he 5. 12 e Toa ko Maʻafu ki he 5. Toa ko Maʻafu pea mei he laine halfway, kamata atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu, ola atu e pulu ko eni, tō ʻi loto mita 10, takai mai kia Houma. Toʻi mai, aʻu atu ki ai pea mo e toko tolu. Toko ua. Mole pulu ia. Mole pulu ia ki he Toa ko Maʻafu, ka puke tuʻu mai Houma e tokotaha e timi ko ia e Toa ko Maʻafu. Ka pē fakamaau naʻe knock on pea mei he timi ʻa Houma. Pulu ko ē ki ai ʻa Houma. ʻA ia ko Nukunuku, ʻa ia ko e pulu D ia. ʻA ia ko ia Nukunuku, Ngeleʻia, Houma, Toa ko Maʻafu, pea mo ʻEua. It just might be the best Coke ever. Yes? ʻA ia ko e hanga ia tuʻu e pulu ko ia. Hū atu e sikalamu ko eni, tautea fakamaau e timi ko ia Houma. Tepi vave pē he fika 15 ko ia Toa ko Maʻafu, saiti mai, kei hao mai pē. Fika 15 eni kei hao mai pē. Aʻu atu ki he loto kolo tataʻo. Ko e aʻu ai e Toa ko Maʻafu ki he laine tataʻo, tataʻo. 17. 17 e Toa ko Maʻafu, Tokelau ke ʻaka fakahū. Mangatu, ʻakahi ʻo hū. 19 ki he 5. 19 ki he 5. Pea mo e kakato ai pē ia ʻa e konga ʻuluaki. Kakato ai pē konga ʻuluaki. ʻA ia ko e taki e Toa ko Maʻafu, ko e 19 ki he 5 ʻa e timi ʻa Houma. 20 ke aʻu ki he 44 miniti, ko e ʻi he pilitingi FWC fasi mo e afi. Ko e kiliniki ko eni ʻoku malava ke ke talatala ai hao faʻahinga fōutua pē. ʻOku maʻu atu heni ʻa e faitoʻo ʻi he kilimi, foʻiʻakau, mo e ngaahi vai. Pea kapau ʻe ʻova hoʻo fakatau ʻi heʻemau peesi Facebook ʻi he paʻanga ʻe 100, ʻe malava pē ke mau ʻoatu hangatonu ia ki ho ʻapi nofoʻanga. ʻOku malava foki ke mau toe fakahoko e semi moʻui lelei pea mo e faitoʻo lavea, mo e ngaahi sēvesi kehe pē. ʻOku mau fai fatongia Toa ko Maʻafu, tolopu atu. Maluʻi mai e timi ko ia Houma e tafaʻaki fakatonga, ko e Toa ko Maʻafu, nau maluʻi mai e tafaʻaki fakatokelau Houma. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka fakatonga mai ki mui, ka kuo foki mai ki ai e suipa. Leʻo kolo ko eni ʻa e Toa. Toʻo mai pē pulu ko eni. Haʻu ai pē ʻo ʻauti. Laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Vā ko e laine hāfoi pea mo e laine mita 10. Laine ʻauti ko eni, pulu ia Houma. Pulu ia e fika 10 ko ia Houma. Tolongi atu, kae ke maʻu ia ʻe Houma, mole pulu ia ki he Toa ko Maʻafu. Foki atu ki ai e fika 7 ko eni Toa. Laku atu ki heʻene fika 10. Tau kiʻi lakulaku atu ʻa e timi ʻa e Toa ko Maʻafu. Tuku mai vaʻinga, laine mita 10. ʻI heni pē ka ne hangatonuʻi atu. Mole pulu ia ki Houma, ka ʻoku hiki e fuka e fakamaau. Ngali naʻe ʻauti, ka ʻoku pehē fakamaau te nau sikalamu. Te nau sikalamu ʻe nautolu, pulu ia Houma, pea mei he, ʻikai, pulu ia Toa ko Maʻafu. Pulu ia Houma. Mita nai 10 ki he laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Houma, tolongi atu, feinga atu e Toa ke nau tekelele. Tautea fakamaau e timi ko e Toa ko Maʻafu. Teuteu mai pē vaʻinga hoko, ko tepiʻi pē ia Houma. Ia mo Fasi Maʻufanga. Houma kiʻi tōtō mai pē ka ne feinga hangatonu mai. Mo ia ʻoku teuteu mai vaʻinga hoko ko eni. ʻOsi puketuku mai pē ia e Toa ko Maʻafu. Pea mo Fasi Loaʻata. Toi mai. Ngaahi keimi hokohoko ia, ka hili e vaʻinga ko eni ʻoku lolotonga lele he taimi ni. Kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo ko ia. Toe tuli atu pē Houma toʻo pulu. Ke fakakakato, mau tatali pē heni ke ʻomi. Ngaahi meʻa ko ia. Kei maʻu pē Houma. Takai mai he tafaʻaki nounou. ʻI heni pē ka ne feinga hui atu. Takai mai. Tali pē atu ki lalo. Houma. Kei maʻu pē Houma. ʻEne kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo ka ne feinga tuli atu. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Tepiʻi pē Houma. Haʻu ai pē nautolu he tafaʻaki fakahahake. Ka ʻoku tali pē Houma e pulu. Ka te ngeinga mai pē ki tuʻa. ʻIo, kāti kulokula mai pē. Kāti kulokula mai pē. Ko e lavea eni fakamaau. Tokotaha e kau vaʻinga ko ia. Tepi mai pē Houma ia. Laku mai, tolo fakalaka mai ki tuʻa. Ki he kapakau, afe atu ki loto. Tali pē atu ki lalo. Tukuange fakamaau, fakamālie mai timi ko ia Houma. Toʻi pē ʻo takai atu. Houma, hui atu. Tokoto atu e laine tataʻo, ʻo tataʻo. Haʻu ia Houma ki he laine tataʻo, tataʻo. Laka e kai ʻo 10. ʻAkahi ʻo ʻikai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia. Tuʻu ko ia kai he taimi ni, 10 ki he 19. 10 ki he 19. Tuʻu e kai he taimi ni kei taki pē Toa. Ko e 19 ki he 10 ʻa Houma. Houma pea mei he laine halfway, tolopu māʻolunga atu. Toʻi atu pē ia ʻe Toa, toe tēkolo ko eni hangē naʻe knock on. ʻOua ʻe knock on. Knock on pē ia mei he Toa ko Maʻafu. Te nau sikalamu ai. Tepi pē ia ʻe Houma. Tuku atu e vaʻinga ki loto mita 22. Mole pulu ē, toʻo mai ʻe Toa ko Maʻafu. Toe fakafoki atu ki loto, fika 10, tolo, toe fakafoki mai ki he tafaʻaki fakahahake, fika 12 eni. Tōtō mai. Laku mai. Feinga atu e Toa ko Maʻafu ke nau maluʻi ʻenau pulu. Vaʻa ko ia. Fasi Maʻafuanga, ʻosi taimi ke mou laine hafoi pea mo e laine mita 10. Toa, ʻene pē fika 10 ka ne offload atu ki tuʻa ki he fika 13. Toa ko Maʻafu, naʻe toki tuku tataʻo mai ai. Takai hake ai pē fika 13 ia Toa. ʻI he laine tataʻo. Mālō. ʻO tataʻo. 24 ki he 10. 24. Toa Fakahū. Fatongia ange ngaahi timi ko tataʻo pē. 10. Pea ke haʻu leva ke ʻakahi e foʻi pulu. ʻOua toe delay ʻetau ʻi taimi ko ia. 24. ʻAkahi. ʻO hū. 26 ki he 10. Mālō Houma. 26, mālō Toa. Lava ia e vaʻinga Toa. Tali Houma ke vaʻinga. Pea mo e timi ko ia ʻe ua ʻi he vaʻinga fakaʻosi e ʻaho ni. Haʻu ai pē ki loto ʻo Fasi Maʻafuanga. Kae ʻomai e timi lisi ia heni. Kick off atu ko Kolofoʻou pea mo e timi ko ia Fasi Maʻafuanga. Kick off atu ʻa Kolofoʻou. Toe tuli atu pē Kolofoʻou, maʻu e pulu ko eni. Vaʻinga fakaʻosi eni ʻa e ongo timi ko eni ki he ʻaho ni. Toe ʻena vaʻinga ʻe ua ki ʻapongipongi. Pea mo Fasi Maʻafuanga. Ke ʻi ai pē mo e faingamālie. Feinga atu ʻa Kolofoʻou ke nau ki he quarter final. Maluʻi ʻenau pulu. Huʻi atu. ʻIteni, toʻo mai ʻe Fasi Maʻafuanga. Tuʻi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻOku ne takai atu fika 12. Fasi Maʻafuanga. Hangatonu atu pē ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko e tekelau ke ʻaka fakahū. ʻAteni, tāfolo. ʻIkai ke ola lelei, 5 ki he 0. 5 ki he 0. Tolopu atu. Fasi Maʻafuanga. Takai mai ki ai e tokotaha kau vaʻinga ko ē Kolofou, hapo lelei. Aʻu atu ki ai pea mo e tīfeni ko ē Fasi Maʻufanga. Kei hao mai pē tokotaha ko eni mei Kolofou, offload atu ki tuʻa. Tuku atu ki tuʻa e vaʻinga. Kei hao mai pē, falaka atu, loto mita 10 eni. Eni pē ka ne feinga offload atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, takai hake. Tafe mai ki ai e tīfeni ko ia Fasi Maʻufanga, tuku ange fakamaau e faingamālie maʻa e timi ko ia ʻa Kolofou, Kolofou. Laku maʻa Kolofou ia, ʻai ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatau mai ki he kapakau. Tō e pulu ko eni, mafua hake. Aʻu atu ki ai e tokotaha ia e kau vaʻinga ʻa Fasi Maʻufanga. Kau fakafoki mai e fakamaau. Tautea ko e kola. Kolofou, tepi pē fika 15, angatonuʻi atu, mole pulu ia, toʻo mai e Fasi Maʻufanga, laku mai, Hateni. Feinga hui mai e Hateni, ka kuo ʻosi talitali atu e toko ua e timi ko ē Kolofou. Tali pē atu Filalo, laku atu, pea fakamaau e knockback, Polo Mafu, afe mai ki loto, Polo. Toe afe mai, kei hao mai pē ʻa Polo. Polo Maʻafu. Polo Maʻafu. Kei hao mai pē ʻa Polo. Polo Maʻafu. Kei hao atu pē ʻa Polo. Fakafoki mai ki loto. ʻIkai ke hapoʻi lelei. Kae knock on. Toʻo mai ia. Toʻo mai ia ʻe Kolofou. Tali pē atu Filalo. Tuku ange fakamaau e faingamālie maʻa Kolofou. ʻIkai ke tuku ange tangata, hili ko ia hono taliʻi. Tepi pē ia ʻe Kolofou, loto mita 22. Laku atu ki tuʻa. Eni pē ka ne feinga hui mai. Kei maʻu pē Kolofou, loto mita 10 eni. Konga kelekele pē ko ia Kolofou, tautea fakamaau e timi ʻa Kolofou. Tepi pē Hateni, maʻa Fasi Maʻufanga. Laku atu pē ki tuʻa ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo. Hangē kiate au ko ʻIteni Feiki. ʻO tataʻo. Timi ko ia Kolofou. Eni pē ke paasi ka ne feinga hangatonuʻi atu. Loto mita 10 ko ia Kolofou, fakahoko e vaʻinga. Kolofou, kei hao atu pē tokotaha ko eni pea mei Kolofou. Pea laine halfway, tautea fakamaau e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi vave pē Kolofou, fika 12. ʻO na toki tuku tataʻo atu ai. Fakafoki mai ki loto ki he fika 16. Na toki taliʻi atu ki lalo, loto mita 22. Feinga atu Kolofou, laku mai, mole pulu ki Fasi Maʻufanga, toʻo mai Fasi Maʻufanga. Aʻu atu ki ai pea mo e tīfeni ko ia ʻa Kolofou, tali atu ki lalo. Fakafoki atu ki tuʻa kia Tafolo, Hateni. Feinga side mai. Hao mai, Hateni. Tolo fakalaka atu ki tuʻa kia Paula Maʻafu, Polo, Polo Maʻafu, na toki tuku tataʻo mai ai. Ka ʻoku takai ʻa Polo Maʻafu ia. Ki he luelue mai pē ʻa Polo ia ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai e timi ʻa Fasi Maʻufanga ki he laine tataʻo. Falaka e kai. ʻIo. ʻE ko e tuʻu ko e kai. 12. 12 ki he 0. Kolofou. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. ʻOsi aʻu atu ki ai pea mo e tīfeni ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Kolofou, nau kiʻi lakulaku mai. Loto mita 10. ʻOi tali fakatuʻutāmaki ai. Tuli mai pē tokotaha kaveinga ko ia Fasi Maʻufanga ki tuʻa. Mo e kakato atu e konga ʻuluaki ko ia ʻetau vaʻinga. Tepi pē ia ʻo tukuʻi atu ki tuʻa ko ia e kau vaʻinga Fasi Maʻufanga. Kae kehe, toʻo mai pē ha tenitāfolo. Langaʻi mai. Hao atu, falaka atu e laine mita 10. Hateni. Toki feinga atu ʻa Kolofou. Toʻi pē ia e tokotaha kau takiʻi atu ai pē tafaʻaki fakaifo. Tōtō atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Laka e kai, 17, te ke lau ke aka fakahū. ʻA ia ko e tuʻu ia e kai ʻi he taimi ni. 17 te ke lau ke aka fakahū. ʻAkahi. ʻOhū. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni, kei taki pē timi ko ia Fasi Maʻufanga, ko e 24, ki he kei halakai ʻa Kolofoʻou. Naʻa vaʻinga fakaʻosi eni ki he ʻaho ni, toe ʻena foʻi vaʻinga ʻe ua ki ʻapongipongi. Teuteu mai ʻa e timi ko ia ʻa Toloa pea mo Fasiloata. Ke mo vaʻinga fakaʻosi mo ua he ʻaho ni. Ko e Pea ka hili ia hoko mai pē fuofua vaʻinga ko ia e timi fefine ʻa Halano, timi pē ia ʻe taha ʻa Kolomotuʻa, ko e timi fika tolu ia. Pea mo e timi ko ia ʻa Toa ko Maʻafu. Pea ka hili ia, toe hoko mai pē timi ʻe taha ʻa Kolomotuʻa, Sia ko Veiongo, vaʻinga ia mo Ngeleʻia. Tau teuteu atu ai pē ki he konga fakaʻosi e vaʻinga ko ē, vahaʻa e timi ʻa Kolofoʻou pea mo e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Naʻa fetongi malaʻe taimi ni, ko Kolofoʻou, nau ʻi he tafaʻaki fakatokelau, ko Fasi Maʻufanga tafaʻaki fakatonga, laine halfway. Kolofoʻou, tolo pū mai, tō e pū ko eni, mafua hake. Toʻo atu pē ia ʻe he timi ko ia Fasi Maʻufanga. Nau lakolako atu e tafaʻaki fakaifo, paasi atu kia Palo Mafu. Tali pē tuʻu filalo, pē laine halfway. Tautea fakamaau timi ko ia Fasi Maʻufanga. Fakamālie maʻa Kolofoʻou. Tepi pē ia Kolofoʻou. Fika 15. Hangatonu ia atu ha tokotaha. Kei feinga atu ke puke tuʻu. Feinga atu ʻa Kolofoʻou. Toʻi mai pē ia, tokoto atu he laine tataʻo, kei nounou, mita 5 ki he laine tataʻo. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Kolofoʻou. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Kolofoʻou. Vitale. Mākaʻi pē ka ne ʻakahi māʻolunga mai ʻo ʻauti. Laine ʻauti tafaʻaki fakaifo. Pulu ia Fasi Maʻufanga. Fasi Maʻufanga, tolongi atu. Tō lelei hifo pē ia. Pea fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu. Ko e sikalamu ko eni te nau sikalamu ai he loto mita 10. Konga kelekele eni ʻa Fasi Maʻufanga. Faingamālie eni maʻa Kolofoʻou, fokotuʻu ha poini ki he papatohi kai. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu e pulu. ʻOsi ʻoma ʻaupito e feinga atu ko ia Fasi Maʻufanga. Kolofoʻou, lakulaku mai Kolofoʻou. Mole pulu ia. Tuli mai pē ʻa e tokotaha e kaveinga ko ia ʻa Fasi Maʻufanga ki tuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Kolofoʻou, hangatonu ia atu. Offload atu, aʻu mai ki ai e toko tolu. Nau feinga ke puke tuʻu ʻi ʻolunga. Offload atu. ʻOsi feinga atu ʻa Kolofoʻou, toe taliʻi pē ia atu ki lalo. Tuʻu hake fakamaau faingamālie maʻa Kolofoʻou, ka ʻoku aʻu ʻa Kolofoʻou ki he laini tatau, tatau. Taimi tatau pē, tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha e kaveinga ko ia Fasi Maʻufanga, ko e tali māʻolunga. Pakahi pē ia ʻo hū. 7. 7 ki he 24. 7 ki he 24. Laine halfway. Tolopu mai. Hapoʻi lelei pē ia. Tokotaha ko Wesley. Kia Hateni, Tafolo. Tuli mai ki ai ʻa Wesley. Toʻo lelei pē ia Wesley. Vekite. Takai atu ai pē ʻa Wesley ia. Hangatonu atu ki he loto kolo. Tokoto atu ʻo tataʻo. Wesley, ke ne fakahoko e aka fakahū. Pakahi pē ia hū. 31. 31 ki he 7. 31 ki he 7. Toe miniti ʻe 2. Tolopu māʻolunga atu. Toe pulu ko eni. Teka. Tō mai e tokotaha kaveinga ko e Kolofoʻou. Feinga atu ʻa Kolofoʻou, tautea e fakamaau timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, tepi vave pē ʻa Kolofoʻou ia. ʻOsi aʻu mai ki ai pea mo Wesley Taliʻi. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga ke nau taki mai pulu. Kolofoʻou. Laku atu ʻa Kolofoʻou ia. Tuku atu. ʻO Kolofoʻou, mita ʻe 10, toʻi pē Kolofoʻou. Haʻu ki he fika 9, fika 9 ki he laine tataʻo, tataʻo. Laka e kai ʻo 12. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Kolofoʻou. ʻAkahi, ʻalu atu. ʻO hū. 14. 31. 14 ki he 31. 14 ki he 31. Fai e tokanga makehe ki he tokotaha e kau vaʻinga ko eni ʻa Kolofoʻou. Toto ʻi loto malaʻe. Foki mai ki he laine halfway. Kamata atu pea mei ai ʻetau vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu, tō e pulu ko eni ʻi loto mita 10, mafua hake. Toe mai ʻe Hateni, nau lakolako atu pē tafaʻaki fakahifo, haʻu, tale, falaka atu e laine halfway, foʻi paasi ko ia ki heʻene kapakau, ʻikai ke ne maʻu lelei, mole pulu ia ki Kolofoʻou, feinga atu ʻa Fasi Maʻufanga, tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi ai ʻa Kolofoʻou ia. Ngatonuʻi mai, feinga pampa ʻe he tokotaha. Feinga atu, tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Kolofoʻou, tepi ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Nau lako atu ai pē ʻi he tafaʻaki fakahifo. ʻOsi maau ʻaupito e laine tifeni mai ʻa Kolofoʻou. Tuku mai Wesley. Laku mai ki tuʻa, ki he fika 14, ki feinga takaiʻi mai, afe atu ki loto. Kei hao atu pē fika 14 ko ia Fasi Maʻufanga. Kiʻi offload ia kia Wesley Vehikite. Ngatonuʻi atu pē ki loto kolo ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa Fasi Maʻufanga ki he laine tataʻo, tataʻo. 36, Tokelau ki he ʻaka fakahū. 36, Tokelau ki he ʻaka fakahū. 38 ki he 14. Mālō, Kapiteni. Mou lava atu ki loto ʻo tau kamata. ʻOsi e vaʻinga ko ia, ko e ikuna ia ʻe Fasi Maʻufanga ko e 38 ki he 14 ʻa Kolofoʻou. Manatuʻi mou toe foki mai, ʻe toe foʻi vaʻinga ʻe ua ʻa Kolofoʻou. ʻOua ʻe ʻalu mo ʻalu mo tonga pē ako. Mālō, mālō pē, fakamaau, ko ʻetau hoko atu ia tautolu. Tōtō atu Fasi ke maau atu. Teuteu atu pē ki he vaʻinga ko eni e timi ʻa e Toloa Old Boys, pehē foki he timi ko e Fasi Loʻata. Samson Asi pea mei he laine halfway, teuteu ke ne kamata atu ʻetau vaʻinga hono hoko. Samson Asi, tolopu māʻolunga atu. Hapo lelei mai pē he tokotaha e kau vaʻinga ko ia Fasi Loʻata. Nau haʻu ai pē tafaʻaki fakahake ʻosi hao mai, hao mai tokotaha. Offload atu ki loto, pea fakamaau e nokoni, pea mei he timi ko ia Fasi Loʻata, Toloa, takai atu, Mafu, ki tuʻa ki heʻene kapakau. Vaivai mai Toloa, lako mai kia Hematangi Tuivai, Tuivai ki ʻene pika ne ke pasi ka ne feinga hui mai. Vē laine mita ʻe 10, feinga atu ʻa Fasi. Te nau sikalamu ai. Te nau sikalamu, pulu ia Fasi. Sikalamu ko eni, mita 10 ko ia Toloa. Pulu ia Fasi. Crouch. Bind. Set. Hū atu. Toʻi mai e fika 9 ko ia Toloa. Bind. Hū atu, tolongi atu. Takai mai ki ai. Mole pulu ia, toʻo mai e fika 9 ko eni ʻa Toloa. Langai mai, toe laku ʻene foʻi paasi lōloa kia Asi, Samson Asi. Tafe atu pē ka ne feinga huʻi atu Samisoni. Tolo fakalakalaka ki tuʻa kia Hea Matangi Tuivai. Takai hake pē ʻa Hea Matangi ia. Haʻu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAka fakahū pea mei a Samisonasi, ʻaka pē ia hū. 7 ki he 0. 7 ʻa Toloa ki he 0. 7 ʻa Toloa ki Halakai Fasi. Fasi Loʻata. 7 ʻa Toloa ki he 0 Fasi. Teuteu mai leva e vaʻinga hono ua ko ē ʻa e fānau fefine ki he ʻaho ni. Ko e vaʻinga ko ia ʻa Halaano, Toa ko Maʻafu, ko ʻena fuofua vaʻinga ia ki he ʻaho ni. Pea pehē foki ki he vaʻinga ʻa Siako Veiongo mo Ngeleʻia. Tolopu māʻolunga atu ʻa Samisonasi. Hapo lelei pē tō taka vaʻinga ko ia. Ongo vaʻinga ia ʻa e fānau fefine teuteu mai ka hili lako atu ki fakataha ua. Tolo fakalakalaka ki tuʻa ki he kapakau. Fakatafe atu. Meʻa tatau pē fiemaʻu. Loto. 11 pē ki he fika 11. Ko e fuofua taimi foki eni ki he vaʻinga ʻa e ngaahi timi ko eni. Fiu hono toko hifo. Kei fute mai pē tokotaha ko eni. Pea mo e team list. Tali atu ki lalo. Vaʻa ko ia e laine halfway pea mo e laine mita 10. Toʻi pē e Katieli. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Tautea ko eni ʻi loto mita 10. Fika 12 ko ia Fasi Loʻata. Tepi pē ia, fika 12, hangatonu ia atu. Fute mai, hao mai, Fasi Loʻata, kei fute atu pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Fasi Loʻata ki he laine tataʻo, tataʻo. 5, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Mangatu, ʻakahi, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. 5 ki he 7, 5 Fasi Loʻata ki he 7 ʻa Toloa. Foki mai ki he laine halfway, ke kamata atu pea mei ai ʻa e vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia Hea Matangi Tuivai. Offload mai ki he fika 19, haʻu ki tuʻa ki he fika 9 he taimi ni. Tolo fakalaka mai ki tuʻa ki he kapakau ki he fika 14, ʻoku na toki tuku tataʻo mai mei ai. Taliʻi lelei pē ia, 14 ki he 14. Feinga mai, offload mai ki he fika 19. Tuʻu ange fakamau, fakamālie mai timi ʻa Toloa. Laku atu Hea Matangi Tuivai. Tolo fakalaka atu ki loto ki he 11 kia Maʻafu. Maʻafu kia Sonasi. Sonasi. ʻOku ne kiʻi ʻene pē ka te toe fakafoki mai ki loto ki he fika 4. Ngaisa ʻosi takai atu ia. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Ala kaikai ko ia Toloa. ʻO 12, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hū. 14 ʻa Toloa ki he 5 ʻa e Fasi Loʻata. Samisonasi pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu Samisonasi. Tō e pulu ko eni Mafua. Toʻi mai pē fika 5 ko ia Fasi Loʻata. Aʻu atu ki ai pē mei he tifeni ʻa Toloa. Tautea fakamaau timi ko ia ʻa Toloa ko Tali Māʻolunga. Tepi vave pē Fasi Loʻata. Haʻu kia Mahe. Haʻu kia Sala. Feinga mai. Ka ko tautea fakamaau timi ko ia Fasi. Tepi vave pē ia. ʻE Fui, Fui. Pasi atu ki loto kia Samisonasi. Tuʻu ange fakamaau, fakamālie mai timi ko ia ʻa Toloa. Kate ngenga mai ki tuʻa. Katieli. Mākaʻi pē ia ʻe Son ʻAsi. ʻAkahi atu ki he laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo, ʻalu ʻauti. Pea mo e kakato atu ko ia e konga ʻuluaki. Teuteu ke fakahoko e laine ʻauti ko eni. Tolongi atu. Maʻu ia ʻe Fasi-Hoʻatā, mole pulu ia ki fasi. Feinga atu, pē fakamaau, nau foki mai ʻo sikalamu. Pulu ia ʻa Fasi. Pea mo e kakato ai pē ia konga ʻuluaki. ʻA ia ko e half time eni. ʻA ia ʻoku taki ʻa Toloa 14 ki he 5 ʻa Fasi-Hoʻatā. Tau foki mai pē ke tau kau fakataha ʻi he konga hono ua. ʻI he fetaulaki ko eni timi ʻa Fasi-Hoʻatā pea mo e timi ʻa Toloa. Kick off atu ʻa e Fasi-Hoʻatā. Hapoʻi lelei mai pē Toloa. Offload mai. Haʻu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Feinga ke ne takaiʻi mai. Toki tali atu ki lalo. Tafe mai pē tifeni ko ia Fasi-Hoʻatā. Fika ʻuluaki. Hū atu e fika 15. Tali atu ki lalo. Loto mita ʻe 10. Toloa. Naisa. Ngatonuʻi atu ʻe Naisa. Tolo fakalaka atu ki tuʻa kia Samisoni ʻAsi. ʻAsi ki tuʻa ki heʻene kapakau. Kae ke lomi ʻi kala e knock on ia ai. ʻA e kapakau ia ko eni ʻa Toloa. ʻA ia te nau kick off pea mei he kamata mai vaʻinga pea mei he laine tatao. Kapakau ko ia ʻa Toloa, Stone Brigade ne lomi ʻi foʻi pulu. Fasi. Tolopu mai, tō e pulu ko eni Teka, takai mai ki ai ʻa Samisoni ʻAsi. Samisoni ʻAsi, laku mai ki heʻene fika ʻuluaki. ʻOsi aʻu ki he toko ua. Mita 22, feinga atu, Toloa. Paasi mai ki he fika 13, 13 ki tuʻa ki he 15. Takai atu ai pē fika 15 ia Toloa. Ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Teuteu ke fakahoko ʻa e ʻaka fakahū, Samisoni ʻAsi. ʻAka ai pē ia hū. 21 ki he 5. 21 ki he 5. Foki mai ki he laine halfway. Teuteu ke kamata mai ʻa e vaʻinga. ʻA ia ko Samisoni ʻAsi. Teuteu ke ne kamata mai vaʻinga pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu. ʻIkai ke maʻu lelei, pea fakamaau naʻe knock on pea mei Toloa. ʻIkai, pea mei Fasi. Naʻe knock on pea mei he timi ko ia Fasi. Te nau sikalamu he loto mita 10 ko ia Fasiloaʻata. Te hū atu e sikalamu. Tolongi atu, takai mei he vevae. Toʻo pē ʻo ne takai atu he tafaʻaki nounou. Kei hao atu pē ʻa Naisa. Tokoto atu he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Lomiʻi foʻi pē Tuliki Fuka ʻo tataʻo. Ala ka kai ʻo 26 te ke lau ki ai ʻaka fakahū. Samisonasi. Teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Tolopu. Tui e kai ko e 26, ʻi he 5. Ola lelei. 26 Toloa, ʻi he 5 Fasiloaʻata. Ki he 5. 26 ʻa Toloa. Ke fakaafeʻi mai ʻetau ki he vaʻinga hoko. 5 ʻa Fasiloaʻata. Halahano, Tonga Maʻafu, timi fefine. Hoko mai pē, Siako Veiongo, Ngeleʻia. Tolopu atu pē ʻa Toloa, toe fiti pehē ai Halahano. ʻAlu atu ai pē. ʻO mai mo toki loto mālōlō. Fika ʻuluaki ʻa Toloa, toʻo mai pulu. Laku mai Toloa ia, Samisonasi. Haʻu ki he fika 15. Ngatonuʻi mai. Haʻu ki he 23. Toʻo mai ki tuʻa ki he fika 13. Heni pē pasikani afe atu, hui atu. ʻOsi offload mai ki he fika 23. 23 kia ʻAsi. Tuku atu ki he fika 12. Fika 12, ki he fika ʻuluaki. ʻOua ʻi pē ʻa e fōueti ia ko eni ko ē ʻa Toloa, fika ʻuluaki ki he laini tataʻo, tataʻo. Ola kai kai ʻo 31 te ke lau ki he ʻaka fakahū. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia. Samisonasi. Tolopu māʻolunga mai ʻAsi, tō e pulu ko eni, teka atu, ʻalu atu. Toʻi mai pē ia, Fasiloaʻata, offload atu. Hao mai, Fasiloaʻata, tūtū atu ʻosi haʻu e tēkolo ia. Feinga ʻa Toloa ke nau kaihaʻasi e pulu, ka nau laki ʻa Toloa ia. Play on. Feinga ʻa Fasi. Ke ka nau laki mai pē ʻa Toloa ia. Toʻo pē ʻa Toloa, nau laku atu pē nautolu. Toe offload mai. Offload mai ki he fika 23 ʻo tataʻo. ʻAkahi pē ia hū. Mālō, lava ia e vaʻinga ʻa e ongo timi ko eni. ʻA ia ʻoku ikuna ai e Toloa, kapau te mou mavahe ʻi he 5, 38 ki he 5. Kātaki mou lava mai. Tau teuteu pē ki heʻetau tau hono hoko. Piki homou tikite ko ē ki ʻapongipongi. ʻOku tau toe vaʻinga kotoa pē ʻapongipongi, ʻoku ʻikai ha timi ia ʻe mālōlō ʻapongipongi. Ko e ʻaho Tokonaki pē ʻoku toki mahino e ngaahi timi ʻe vaʻinga ʻi he Tokonaki. Fakamālō atu ki he kau fai fatongia, ki he kautaha fakamaau ko eni ʻa e malaʻe Halahano, ʻoku mou fai ʻetau fatongia ʻi he ʻaho ni. Lava hake Halahano, pehē foki ki Toa Maʻafu, ki heʻetau vaʻinga. Mālō, mālō Toloa, mālō Fasiloata. Mālō. Mālō. Ko e timi ena ʻa e Sunia Mafileʻo Gym ʻo Halaano. Mālō kapiteni. Naʻa mou kai hoʻatā. Meʻapango pē ko e ʻikai ke lava mai Toa, ē? Ka naʻe lava mai Toa, sio moutolu ko hoʻomou Toa ko Maʻafu. Ne lava pē miniti ʻe 2, ko ʻene lava ia e vaʻinga ia ko ena. Mou kiʻi malemale ke ʻaonga hoʻomou fuʻu lele lahi ko eni he ʻaho ni. Ke kiʻi tō ha pupuha. Ko ia, mou hoko atu mo e fakamaau heni. Kātaki teuteu mai e vaʻinga hoko ia ʻa e timi ko ia Sioko Veiongo mo Ngeleʻia. Sioko Veiongo. ʻI fafao pē ka leva ke maau ʻa Sioko Veiongo. Toki mahino eni ʻoku ilifia ʻaupito Toa he timi Gym Sunia Mafileʻo. Sai. Mou lava mai ā e timi, naʻa viviku homou teunga ki he vaʻinga hoko, fakamālō atu. Mou hangatonu pē ki he treadmill he ʻo hoko atu homou fakamasino. Mālō tamaiki, ʻa e lava mai, fakafofongaʻi, ko e timi foki eni hono tolu ʻa e kalapu ʻakapulu Kolomotuʻa ʻi he fānau fefine. Takiʻi mai ia he setuata, ko e kapiteni ia e timi, Mei Nomuka. Pea mo Haʻapai kātoa. Kuo u makehe ʻa e meʻa kotoa pē, kiate ia ʻoku ne fakakaukau au. Filipai vahe 4 veesi 13. Mālō ʻaupito. Tuku mai ʻetau pulu. Maʻu e foʻi kaha. ʻIo, ʻikai ke lava mai e timi ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu. Teuteu mai e timi ko ia ʻa Sioko Veiongo. Mālohi poini e timi ʻa Halaano. Ko hoʻomou fiemālie pē pea mo lava mai ka tau hoko atu. ʻA ia ko ʻetau tulituli foki pē ki heʻetau taimi. Mālie, Haveli. ʻA ia ko e Ko e Ngeleʻia, kātaki. Mālō Ngeleʻia. Ngeleʻia. Pea mo e timi ko ē Sioko Veiongo. Pea mou feinga mai. ʻA ia ko ʻetau vaʻinga. Halaano ia, fetongi moutolu maʻu. Halaano. Hao atu moutolu. ʻIo, sai. Mo ala atu ai te timi. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, Sioko Veiongo pea mo Ngeleʻia ʻi he timi kakai fefine. ʻA ia ʻoku mālohi poini ai e timi ʻa Halaano, ʻikai ke lava mai e Toa ko Maʻafu. Tau talitali pē ki heʻetau vaʻinga hono hoko. Ko e faiako foki eni ʻa Peaumā, ʻoku lava mai. Mālō, lava mai ai pē Sioko Veiongo, ko e timi eni mei Kolotau. Mālō Ngeleʻia. Tō atu. Tō foki hiva ke aʻu mai ki heni kuo, ke aʻu mai ua mānava. Ko e fai tahu atu ʻa Nesi he timi ko eni ʻa Siako Veiongo pea mou sio ki ai. ʻA ia ʻoku tau teuteu atu foki timi ko ia. Mālō Ngeleia, ʻosi pasi atu ki ai. Fakaʻofoʻofa mo Tenga. ʻE. Siako Veiongo. ʻA ia ko e timi ʻa Ngeleia. Mālō, ʻosi pasi ki ai. Siako Veiongo. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko, Siako Veiongo pea mo Ngeleia. Maluʻi mai e timi ko ia Ngeleia e tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi mai e timi ko ia Siako Veiongo e tafaʻaki fakatonga. ʻIo, ko e fuofua vaʻinga eni ʻa e ongo timi ko eni ki he ʻaho ni. Ko e fakakakato kotoa e vaʻinga ki ʻapongipongi. Ngeleia pea mo e Siako Veiongo. Kikofu, Siako Veiongo, laine halfway. Kikofu, ʻikai ko ha kikofu lelei eni. Tautea free kick ai. Ngeleia, tepiʻi pē ia ʻe Ngeleia. Hangatonuʻi atu. Ka ne hangatonuʻi atu, offload mai Ngeleia. Nau lakulaku mai pē nautolu e tafaʻaki fakahahake. Laku mai ki he fika fā. Tēkoloʻi mai pē ia haʻu ʻauti. Vē laine mita 22. Pulu ia ʻa Siako Veiongo. Laine ʻauti ko eni. Pulu ʻa Siako Veiongo. Tolongi atu pē ia ʻi muʻa. Takai atu pē fika 20. Tō mai. Laku atu ki he fika 2. Fika 2 ki he fika 21. Nau lakolako atu pē tafaʻaki fakahihifo. Takaiʻi mai. Ka kuo tulituli atu fika 2 ko ia Ngeleia. ʻO taliʻi atu ki lalo. Vē laine halfway. Tauteaʻi ʻe he fakamaau. Tautea fakamaau e timi ʻa Ngeleia. Tepiʻi mai pē ia ʻe Siako Veiongo. Haʻu nau tuku mai. ʻIkai ke maʻu lelei he fika 7. Ka kuo ʻosi tuli atu ki ai pea mo e timi ʻa Ngeleia. Toʻo mai ia ʻe Ngeleia. Loto mita 10 ko ia ʻa Siako Veiongo. Feinga atu ʻa Ngeleia, nau laku atu, toʻo ʻe he fika 2, fika 2 ki loto. Afe, kiʻi fakatātā fika ne afe. Mole pulu ia ki he Siako Veiongo. Nau laku mai pē nautolu ia, Siako Veiongo, saiti mai. Feinga ke offload, feinga atu ʻa Ngeleia. Takai mai ki ai ʻa Siako Veiongo. Afe. Nau laku atu pē tafaʻaki fakahihifo. Tuku atu e vaʻinga, feinga ke takai mai. Kau feinga puke tuʻu ʻi ʻolunga, offload atu. Kae lau e fakamaau, ʻe knock on, te nau sikalamu ai, kae pulu ia ʻa Ngeleia. Teuteu mai ʻa Vainī, pea mo Lōtolu, hoko mai pē ʻa Nukunuku mo Ngeleia. Liahona ʻOtu Muʻomuʻa, pea vilo mai e vaʻinga fakaʻosi e fānau fefine. Sikalamu ko eni loto mita ʻe 10. Hihifo Siako Veiongo, pea tau Pulu ia Ngeleia. Houma pea mo ʻEua ki he ʻaho ni. Tolongi atu, toʻo mai pē fika 2 ko ia Ngeleia, takai atu pē tafaʻaki nounou. Feinga afe mai ki loto, tali atu ki lalo, loto mita 22, feinga atu ʻa Ngeleia, toʻo pē ia, takai atu e tafaʻaki nounou, huʻi atu, takai hifo ai pē ia he loto laine tataʻo, tokoto atu ʻo tataʻo. Fuofua tataʻo ia Ngeleia. Pau ia Ngeleia ki he laine tataʻo, tataʻo. Tuku e kai. 5 ki he 0. 5 ki he 0. ʻAkahi māʻolunga. ʻIkai ke māʻolunga pē hū. Kae tele he kolo. Laine hāfuei. Ngeleʻia, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine hāfuei. Tuku e kai, 5 Ngeleʻia ki he 0 ʻa e Siako Veiongo. Tolopu atu. Tō e pulu ko eni, teka atu, toʻi mai pē ia ʻe he Siako Veiongo. ʻAtonui mai. Takai atu ʻi tuʻa ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Toki tali atu ki lalo, veʻe laine mita 10. Feinga atu ki ai ʻa Ngeleʻia. Tali atu ki lalo, feinga atu e Siako Veiongo. Hangatonuʻi mai, hao mai, falaka atu ʻi he laine hāfuei, Siako Veiongo, kuo nau toki tuku tataʻo atu, falaka atu ʻi he laine mita 22, mita 10, 5, 3 ʻa 1, loto kolo, ʻo tataʻo. Aʻu ai e Siako Veiongo ki he laine tataʻo, tataʻo. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Māhanga he taimi ni. Tau ki nima. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻIkai, fakafoki mai he fakamaau. Tuai ʻaupito hono fakahoko e ʻaka fakahū. Te nau foki mai ki he ki he laine hāfuei, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Siako Veiongo pea mei he laine hāfuei, tolopu atu, tō e pulu ko eni teka, toʻi lelei mai pē he tokotaha kau vaʻinga ko ia Ngeleʻia, hangatonuʻi mai, pampa atu e tokotaha. Paasi atu ki tuʻa ki heʻene kapakau, feinga ke ne hangatonuʻi mai. Offload, vai noko ni pea mei Ngeleʻia. Pehē fakamaau te nau foki mai ʻo sikalamu, pulu ia ʻa e Siako Veiongo. Pulu ia Siako Veiongo. Sikalamu ko eni he laine hāfuei. Tolongi atu pē ka kuo tekelele mai ia ʻe Ngeleʻia. Play on. ʻAsi mai pulu e tafaʻaki ko ia Ngeleʻia. Lako mai Ngeleʻia ia. Afe atu ki loto. Hangatonuʻi atu. Toki tali atu ki lalo. Laine mita 10. Nokoni. Vai nokoni. Te nau sikalamu e laine mita 10 ko ia ʻa e Siako Veiongo. Pulu ia Siako Veiongo. Set. Hū atu e sikalamu, feinga atu ʻa Ngeleʻia ke nau tekelele, sokaʻi atu pē tokotaha kau vaʻinga ko ia Siako Veiongo, aʻu ki ai pē mo e tifeni. Kei homo pē pulu, tafe mai, hao mai tokotaha, ʻo takai mai, nau toki tuku tataʻo mai ki ai, ka ʻoku kei tuli mai pē tokotaha ko eni, fika ua ko ē pea mei Ngeleʻia, tali atu ki lalo. Feinga atu, tautea fakamaau e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Tautea fakamaau e timi ko ia Siako Veiongo. Ko hono puke ko ia e pulu. Pea mo e kakato atu ʻa e mālōlō ia vaʻinga mālie konga ʻuluaki. Ko e māhanga. ʻA ia ko māhanga, tauaki nima. Tauaki nima. Māhanga tauaki nima. Teuteu mai e vaʻinga ko ia fānau tangata. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau vaʻinga ʻi he hoko mai pē Liahona ʻOtu Muʻomuʻa efiafi ni. Pea toki vilo mai e vaʻinga ʻe ua fakaʻosi ʻa e fānau fefine ki he ʻaho ni. Pea mo e vaʻe ua, timi ʻe ua vaʻinga fakaʻosi ki heʻetau feʻauhi ʻaho ni. ʻA ia ko Hihifo Siako Veiongo, Houma pea mo ʻEua. maʻu pē kau hoko atu. Tau teuteu mai pē ki he konga hono ua, ʻa ia ʻoku na fetongi malaʻe ai. Maluʻi mai e timi ko ia ʻa Ngeleʻia e tafaʻaki fakatonga, kae maluʻi mai e timi ʻa Siako Veiongo e tafaʻaki fakatokelau. Ngeleʻia pea mei he laine halfway, teuteu ke kamata atu e vaʻinga, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, tō e pulu ko eni, loto mita 10, toʻo mai pē ia. Tō taha kau vaʻinga ko ē Siako Veiongo. Nau takai atu pē tafaʻaki fakaifo, lakulaku atu, tuku atu ki he kapakau, ʻikai ke maʻu lelei he kapakau. Kae teka atu ai pē pulu ia ko eni ʻo ʻalu ʻauti. Te nau laine ʻauti ai tafaʻaki fakahihifo. ʻE te nau laine ʻauti ai pulu ia ʻa Ngeleʻia, tolongi atu. Toʻo mai pē ia ʻe Ngeleʻia, kei maʻu pē Ngeleʻia. Foʻi tēkolo ko eni, play on. Play on. Ngeleʻia, takai mai. Tuku mai pē ki heʻene kapakau, toe fakafoki atu. Fika 2. ʻAlu atu, ngatonuʻi atu. Ngatonuʻi atu. Feinga atu ʻa Ngeleʻia, fakatātā mai. ʻAno ʻakahi ki mui ka nau toki tuku tataʻo atu ki ai. Ka ʻoku ʻomo ʻaupito ʻasi hake fika 20 ko ē Siako Veiongo, ʻano sokaʻi. ʻE toki toʻo ʻo takai mai, kei hao mai pē fika 20. Lako atu ki tuʻa. Lako atu ki tuʻa. Fika 17 eni. Hangatonuʻi mai. Fakafoki mai. Nau haʻu pē tafaʻaki fakahahake. ʻOma ʻaupito tafe mai ko ia ʻetau hoa ʻa Ngeleʻia. Ka ko e Siako Veiongo. Feinga tuku tataʻo mai. Pea mo e kau paiki ko ē timi ʻa Ngeleʻia. Tau teuteu atu pē ki he laine ʻauti, laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. ʻIo. Kiʻi laine ʻauti nounou pē. Tolongi atu, loto mita 10, feinga atu ʻa Ngeleʻia ke nau offload. Ka ʻoku foki mai ki ai Ngeleʻia. Feinga huʻi mai. Feinga atu ʻa e Siako Veiongo. Pea fakamaau naʻe kola. Feinga tali māʻolunga. Kae kehe, tepi pē ia ʻe Ngeleʻia. Ngeleʻia, tuku mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Pea fakamaau naʻe ʻikai knock on. Nau sikalamu e laine mita 10, konga konga kelekele ko ia. ʻA Ngeleʻia. Hū atu e sikalamu, feinga mai ʻa Ngeleʻia ia, toʻo mai e pulu. Ngeleʻia, offload hake. Meimei ʻauti. Teka mai pē pulu ko eni ʻo haʻu ʻauti. Mole pulu ia ki he Siako Veiongo. Nau lako atu pē nautolu e tafaʻaki fakaifo. Kei fute mai pē fika 10 ko ia Siako Veiongo. Tautea fakamaau, timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Tautea fakamaau e timi e Siako Veiongo. Teviʻi pē ia ʻe Ngeleia. Ngeleia, nau lako mai pē ʻa Ngeleia ia. Tolo fakalaka mai. Ngeleia. Offload mai ki heʻene fika 3. Loto mita 22 ena. Feinga atu. Offload mai. Kei fute mai pē tokotaha kaveinga ko ia ʻa Ngeleia, ka ʻoku ʻikai ke knock on. Knock on. Vai knock on pē mei Ngeleia. Maʻu e pulu ʻe he Siako Veiongo. Ko foki mai. Ngatanuʻi mai ʻosi tafe mai ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Ngeleia. Toʻi atu e fika 17, fika 17 ki loto, afe mai ki loto, hao mai. Laku ki tuʻa, ki he fika 22, tuku ʻi tuʻa ki heʻene kapakau, ʻo nau toki tuku tataʻo atu ai. Tuku tataʻo mālie atu, 10, pea mo e fika 7, naʻe toki takai hifo ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Ala ke kai ʻa e Siako Veiongo. 10, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. ʻAkahi ia ʻo ʻikai ke hū. Hao e vai ki tuʻa ka tau hoko atu. Vai ki tuʻa, maʻu pē ko maʻu hoko atu. ʻA ia ʻoku tō maʻu pē kai 10, 10 ki he 5. 10 ʻa e Siako Veiongo, tautea filikiki. Tautea filikiki. Toe ʻi ai e fakamaau ke nau foki mai tepi pea mei he maaka. Tepi pē ia ʻe Ngeleia. Hangatonu mai. Offload mai ki heʻene fika 3. Kei fute mai pē fika 3 ko eni ʻa Ngeleia. Fute atu. Tuku atu e ngā. Veʻe laine mita 22. Ngeleia. Loto mita 22. Toʻi mai pē ia ʻe Ngeleia. Ngeleia. Kei hao mai pē. Tautea. Tautea. Hangatonuʻi. Hangatonuʻi atu. Ngeleia. ʻIo. Mita nai 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa tepi pē ia. Hangatonuʻi atu. Feinga atu ki ai. Tautea he fakamaau e timi ko ia ʻa Ngeleia. Pea mo e kakato ai pē ia e taimi. Mālō, hoko mai tau vaʻinga hoko ki loto. ʻA e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Lava hake ai pē Siako Veiongo, ikuna ia he vaʻinga pea mo Ngeleia, ko e 10 ki he 5. Mālō. ʻIo, taki hangatonu hake pē ki he tapaʻilaine ka taki. Tau teuteu atu pē he ko e vaʻinga eni ʻi he vaʻa ko e timi ʻa Vaini. Jenny. pea mo e timi ko ia ʻa Lōtolu. Vaini eni pea mo Lōtolu. ʻAkahi māʻolunga atu, tō e pulu ko eni, teka, tō mai ʻe Vaini. Laine mita 10, takai atu ki ai, fika 13 ko ia Vaini. Laku atu, Vaini, fika 7, feinga tekelele atu e tokotaha e vaʻinga ko ia Lōtolu. Kei maʻu pē ia e fao paasi ai ʻa Lōtolu ia. Fika 5 ko ena Lōtolu, ʻosi motu filo atu ia. Toki tulituli atu ki ai e fika 13 ko ia Vaini, ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi ha meʻa. Ua ai ʻa Lōtolu ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Ko e kai nima. 5 Lōtolu ki he 0 Vaini. Lōtolu pea mei he laine halfway, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Vaini, tuku mai kia Taimi. Haʻu kia Mone. Toe fakafoki atu ki loto. Tolo fakalaka atu ki tuʻa ki he fika 7. Ano Taliʻi Fefeka. Laku mai Taimi. Tuku mai ki tuʻa kia Naisa. Afe atu ki loto. Naisa. Kei fute atu pē. Tuku ange fakamaau e faingamālie maʻa e timi ko ia Vaini. Tepi pē ia ʻe Mone. Haʻu ai pē Katengenga ki heni. Tuli mai pē tokotaha e vaʻinga Lōtolu, tepi atu pē Vaini, nau tuku atu vaʻinga tafaʻaki fakaifo, tolo fakalaka atu ki he fika 7 ki tuʻa, takai ai. Ano taliʻi mai ia e tokotaha e vaʻinga ko ia Lōtolu, mita 5, ka ʻoku tuku ange fakamaau e faingamālie maʻa Vaini. Toʻi pē ia ʻe Vaini, hū atu. Nounou. Ngalingali toe tuli mai tokotaha e vaʻinga ko ia Lōtolu. Lele mai Katengenga ki heni. Tautea ko eni mita 5. Vaini. ʻAi ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai. Ka ko e foʻi ʻaka ko eni fuʻu ʻova ʻaupito e foʻi ʻaka ko eni. ʻOva ʻaupito e foʻi ʻaka ia ko eni. Foki mai ai ke kamata mai ʻe Lōtolu e vaʻinga pea mei he laine tataʻo lalo kolo. Lōtolu, tolopu māʻolunga mai. ʻOsi hapoʻi lelei atu pē ia tokotaha e vaʻinga ko ia Vaini. Feinga ke ne vaʻingaʻi atu, laku mai kia Taimi, Taimi, ki ʻene pea Taimi ka ne huʻi atu, tokoto atu pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. Māhanga he taimi ni, tauʻaki nima. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Fakahi atu, ʻalu atu māʻolunga, ʻikai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai 5, 5. 5 Vaini, 5 Lōtolu. Foki mai ki he laine halfway, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Laine halfway, Vaini. Tolopu māʻolunga mai. Haʻu, fuʻu ʻova e foʻi tolopu ko ia. ʻOva e tolopu ko ia, pea mei Vaini. ko e tepi ai ʻa Lōtolu ia. Lako atu pē tafaʻaki fakahihifo, tuku atu ki he kapakau, ne kiʻi tātāvai kae toe fakafoki mai ki loto. ʻEne pē ke paasi. Tō e pulu ko eni, foki mai ki ai kapakau. Foki atu ki loto pea mo e tokotaha kau vaʻinga ʻa Lōtolu. Tautea fakamaau e timi ʻa Lōtolu, Vaini. Vēlaini halfway, tepi pē ia Vaini, lako mai. Haʻu, huʻi atu ka kuo ʻosi taliʻi fefeka mai pē he tifeni. Feinga ke tuku atu e vaʻinga ki loto mita 10. Mole pulu ia. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻa Lōtolu. Ka kuo tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau, tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha kau vaʻinga ko ia Vaini. Tali māʻolunga. Vakaʻi, ʻakahi, ʻalu atu ai pē ia ʻauti. Laine ʻauti vave pē ʻa Lōtolu ia. Fakafoki he fakamaau ke fakaleleiʻi pē laine ʻauti. Lōtolu, tolongi atu. Toʻi atu pē fika ʻuluaki ko ia ʻa Lōtolu. Offload mai ki he fika 12. Nau tafe mai pē. Monoʻi atu e fika 6, kuo ʻosi aʻu atu ki he tauhoa ko ia ʻa Vaini. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Lōtolu ko hono puke pulu. Tepi pē ia Mone. ʻAtonui mai. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Ki heʻene fesi. Ko e lako mai ko ia ʻa hono sokaʻi, tō e pulu ko eni mafua, foki atu ki ai ʻa Vaini, feinga ke nau tō mai pulu. Lako mai, Vaini. Nau kiʻi vaingaʻi mai ʻo nau matangi kolo. Vaini. Pea ʻe fakamaau naʻe nokoni pea mei Vaini te nau sikalamu ai. Nau sikalamu ai ʻi he mita naʻe 10 ki he laine tataʻo ʻa laine tataʻo ko ia ʻa Vaini, pulu ia ʻa Lōtolu. Hū atu e sikalamu ko e taimi ni. Tekelele mai e Vaini. Feinga mai Vaini ke nau vilohi. Ngali mole pulu ia ki Vaini. Lako mai Vaini ia. Lako mai, toʻo mai he fika 7. Paasi mai ki tuʻa, ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fā ke offload mai. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻauti. Nau laine ʻauti ai. Loto mita ʻe 10, laine ʻauti tafaʻaki fā ke, pulu ia ʻa Lōtolu. Tolongi atu, kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Mone. Lako atu ʻa Mone. Mone ki tuʻa. Tuku atu ki he kapakau. Tafe atu. ʻOsi taliʻi pē atu ki lalo. Toʻi mai ia. Toʻo mai he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Lōtolu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Lōtolu. Tautea ʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa Lōtolu. ʻI tausi e fakamaau ʻa e vaʻinga, ʻa e tokotaha e timi ko ia ʻa Vaini, tokoto ʻi loto malaʻe. ʻapi pē ʻa Vaini ia, nau tuku mai. Lako mai ki he tafaʻaki fakahahake, heni pē ka ne feinga afe atu. Lako mai, Taimi. Taimi, ka naʻe ʻauti ia. Mālō, mālō Loai. Vaʻinga lelei pē. ʻOsi ko eni te tau toe vaʻinga pē ʻapongipongi. Teuteu mai ʻa Nukunuku Ngeleia, pehē foki ki Liahona ʻo Muʻomuʻa. Pea hoko mai leva ongo keimi ʻa e fānau fefine. Kakato ia ʻa e ʻuluaki Tonga. ʻA ia ʻoku tauʻaki maha, ʻa ia ko e 5 ki he 5. 5-5. Hihifo pea mo Ngeleia timi fefine. Pea mo hoko mai pē moua ʻi he hili ko ia vaʻinga Liahona ʻOtu Muʻomuʻa. Pea hoko mai pē ʻa Hihifo Siako Veiongo ʻi he timi tangata pea fakaʻosi leva Houma pea mo ʻEua. ʻEtau ngaahi vaʻinga ia ki he ʻaho ni. ʻApongipongi te tau kamata pē he 9:30. Ko ʻetau matapā ʻe toki ava pē ia he hoko ʻa e 8. Maʻu pē ki loto, ka tau hoko atu. Tau teuteu atu pē ki he konga hono ua. Timi ko ia lotolu, teuteu ke nau kick off mai. ʻA ia ko e kiʻi tatali e vaʻinga. Ko e tokotaha e kau vaʻinga ko ia Vaini. ʻAlu atu Vaini ke fata mai Masiko ē. Mou tangutu moutolu ʻo sio. Teuteu ke kamata ʻa e konga hono ua. Lotolu. ʻAkahi māʻolunga mai. Toʻo lelei pē fika 13. Offload atu ki loto. Hao mai tokotaha. Toe feinga fakafoki kae foʻi paasi ko ia. Naʻe knock on, naʻe knock on pea mei, ʻa ko e foʻi paasi ko eni feinga tonu pea mo e lele mai ko ē fakamaau, ʻe fakamaau, toe foki mai pē kae sikalamu, pula Vaini. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu e Vaini, toʻi pē ia. Haʻu ai pē, ʻa eni kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo, toe sokosokoʻi atu. Kuo ʻosi foki mai pē ʻa Lotolu, puke pulu. ʻA hono ʻakahi atu, ʻosi hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Mone. Lako atu ki he fika 13, ʻa eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō, foki mai ki ai e fika 6 ia ʻa Lotolu. Tafi atu. Lako atu. ʻA e kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo e kapakau ko ia ʻa Lotolu ka ne toe tuliʻi atu pē ia. Toʻi e pulu ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Lotolu ki he laine tataʻo tataʻo. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga pē ia. ʻO hū. Kai ʻo 12 ki he 5. 12 ki he 5. Teuteu atu ʻa Lotolu. Teuteu atu ʻa Lotolu. Kamata e vaʻinga pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu. ʻApoʻi lelei pē ia e fika ʻuluaki. Laku atu ki he 13 Mone. Tolo fakalaka atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Taimi, afe mai ki loto. Ko ai e lau e fakamaau, nokoni, sikalamu, pulu ia Vainī. ʻE te nau sikalamu. Pulu ia ʻa Vainī. Sikalamu ko eni vahaʻa ko ia e laine hāfoi, pea mo e laine mita 10. Tolongi atu ki loto, takai mai ki he hafe. Toʻo, laku mai. ʻAi ki foʻi ʻaka fakatō ki mui, kae tuli atu ki ai. ʻOku toʻo mai ia ʻe Lōtolu. Lōtolu, feinga atu. Lōtolu. Lōtolu, ʻai ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai ki hono tuʻa. Pea fakamaau, naʻe nokoni. Naʻe nokoni. Pea mei he timi ko ia ʻa Lōtolu. Te nau sikalamu mai pulu ia Vainī. Nau sikalamu. Tolongi atu, toʻo, takai mai pē hafe, toʻo, laku atu ki heʻene fika fitu. Tolo fakalaka atu ki tuʻa, fika ʻuluaki, fika ʻuluaki ki he fika fā. Taliʻi fefeka pē ia, takai atu ki ai e fika fitu ʻa Vainī, tuʻu hafe. Laku mai ki loto ki he fika 21. Haʻu ki he fika tolu. Tolo fakalaka mai kia Taimi. Afe atu ki loto. Mone. Mone. ʻIkai ke ʻilo ʻe Mone pe lele ki fē ia. Laku atu Vainī. Feinga, vai faingamālie mai timi ko ia Vainī. Feinga atu ʻa e fika fitu. Laku mai. Laku mai Vainī. Nau pāpasi mai. Laku atu ki tuʻa. Hano feinga pampa ʻe he tokotaha, tukuʻi atu ki loto. Kei maʻu pē Vainī, feinga atu ʻa Lōtolu. Feinga atu ʻa Lōtolu. Laku atu Mone. Tolongi atu ki loto ki he fika fitu. ʻOku hangatonu ia tai pē, tokoto atu he laine tataʻo, ʻo tataʻo. 10, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻo ʻū. 12, 12. 12, 12, 12 Lōtolu, 12. 12 ʻa Lōtolu. 12 Vainī, 12 Lōtolu. Vainī, pea mei he laine hāfoi, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine hāfoi. Hoko mai pē ʻa Liahona, ʻOtu Muʻomuʻa. Pea ko e vaʻinga fakaʻosi e fānau fefine kātaki. Laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu. Pea mo Ngeleʻia. Koeʻuhi ko e kei heni e timi e Toa ko Maʻafu. Hapoʻi lelei ka toe foki atu pē kapakau ko ia Lōtolu, toʻo mai feinga ke nau laku atu Lōtolu. Taliʻi fefeka pē ia. Vaʻinga fakaʻosi e fānau fefine ki he ʻaho ni. ʻI he loto mita 22. Hihifo, Siako Veiongo. Timi tangata. ʻIo, tautea e fakamaau. Vaʻinga fakaʻosi ʻaho ni ko Houma. Tautea e fakamaau. Pea mo ʻEua. Tepi vave ai ʻa Vainī, nau tuku mai. Hangatonuʻi atu. Hangatonuʻi atu, feinga atu ki ai ʻa Vainī. Tātai ko ʻene taimi. Tolo fakalaka atu. Laku atu ki tuʻa. Toe fakafoki mai ki loto. Vainī feinga hūʻi atu. Feinga atu ʻa Vaini, haafe, laku mai loto mita 22 eni. ʻA eni kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo. Kae tuli atu ki ai e fika 6. Laku ʻio. Nau foki mai ki he lalo kolo ke tolopu mai pea mei ai. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Paasi atu, laku atu ko Lōtolu pea mo Vaini. Tautea fakamaau e timi ko ia, tautea fakamaau e timi ko Vaini. Māhanga he taimi ni. Tepi pē ia ʻe Lōtolu. ʻAkahi ki mui, ka nau toki tuku tatau atu ki ai. Pea fakamaau, ʻe knock on. Pea ko e kakato ai pē ia ʻa e taimi, ʻa ia ko māhanga ai ʻa Vaini, pea mo Lōtolu. Toki pā mai ʻanai, mei ʻosi. Tau hoko atu pē ki Nukunuku pea mo Ngeleia. Ngeleia, kick off atu. Toetuʻu Makafi. Toe tuliʻi atu pē ia ʻe Ngeleia maʻu e pulu ko eni. Loto mita 10, vaingaʻi mai ai, huʻi atu. Tuku atu e vainga, loto mita 22, feinga atu ʻa Ngeleia. Tautea fakamaau e timi ko ia Ngeleia. Tepiʻi vaveʻi pē Ngeleia. Laku atu kia Makafi, Makafi ki he kapakau ʻo tataʻo. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Toetuʻu Makafi, teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Makafi. Tolopu, māʻolunga, ʻalu atu, hangatonu pē ia ʻo hū. 7 ki he 0. 7 ʻa Ngeleia ki he 0 Nukunuku. Toetuʻu Makafi. Tolopu māʻolunga mai. ʻApoʻi lelei pē ia Ngie. Toloki mai ki tuʻa. Kia Pila. Tau tuku tataʻo atu. ʻAi eni kiʻi foʻi ʻaka ki mui ka ne feinga tuliʻi atu. Tau ko tuliʻi atu pē ia. Ko e hā e ʻio, ʻo tataʻo. Tataʻo ia pea mei Nukunuku. Tataʻo ʻa Nukunuku. 5. 5. Ka ʻi he taimi ni ʻoku kei taki pē ʻa Ngeleia ko e 7 ki he 5 Nukunuku. Nukunuku pea mei he laine halfway, teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu. Feinga atu ki ai ʻa Longosai, ʻa hono kiʻi tepiʻi atu pē ia. Toetuʻu Makaofiki, ʻi ai pē ke ne paasi ka ne toe fakafoki mai ki he tafaʻaki fakahahake. Tō e pulu ko eni, feinga atu ki ai ʻa Keleʻia. Toetuʻu, laku atu ki tuʻa. Ki he tafaʻaki fakahihifo. Feinga atu ai, tō mai Keleʻia, feinga ke takai atu ʻi kō. Keleʻia, ʻai ʻene kiʻi foʻi ʻaka mai ki loto. Tō e pulu ko eni Mafua, takai mai ki ai ʻa Keleʻia. Ko e Nukunuku eni ia. Feinga atu ʻa Nukunuku, ko Tauraki, toʻo mai ia ʻe Pila Vakatā. Laku atu ia, huʻi atu e fika 11, tuku atu e vaʻinga loto mo mita 22. Kiʻi pop-up pē kuo ʻosi takai atu e sapoti ia ʻa Keleʻia, aʻu ai pē ki he laine tatao tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Keleʻia ki he laine tatao tataʻo. 12, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. 12 ki he 5, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Toetuʻu Makaofi, tolopu. Fakatonu atu pē ʻoku ʻikai ke ola lelei. Tuʻu ai pē ia e kai, ko e 12. 12 ki he 12 Keleʻia ki he 5 ʻa 5 ʻa Nukunuku. 12 Keleʻia, 5 Nukunuku. Foki mai ki he laine halfway. Vaʻinga fakaʻosi foki eni e ongo timi ko eni ki he ʻaho ni. Toe ʻena foʻi vaʻinga ʻe ua ki ʻapongipongi. Teuteu mai ʻa Liahona, Toetuʻu pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. Makaofi, ʻakahi māʻolunga, tepi ai ʻa Nukunuku pea mei he laine halfway, humu atu e fika 9 mo e aʻu atu ko ia e tifeni. Tautea e fakamaau ʻa Nukunuku. Tautea e fakamaau ʻa Nukunuku. Lele mai e peki heni. Tautea e fakamaau ʻa Nukunuku ko e puke pulu. Tepi pē fika 11 ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo mai ki he tuʻa ʻa e timi ʻa Nukunuku pea ne toe tuliʻi mai pē ia, toʻi fakalelei mai pē pulu. Tō mai ai pē ki he laine tataʻo tataʻo. Laka e kai ʻo 17, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. 17. 17, tolopu. ʻIkai ke ola lelei ʻa e ʻaka ko ia. 17 ki he 5, 17 ʻa Ngeleʻia ki he 5 ʻa Nukunuku. Toetuʻu Makafi. Pea mei he laine halfway, tolopu māʻolunga mai, feinga atu ki ai ʻa Longosai. Tepi hifo pē ia, toʻi atu he fika 12. Offload atu kia Longosai, toe offload mai ki he fika 7, fika 7 ki he fika 5, toe fakafoki atu ki he fika 7. Toe pulu ko eni, ʻa hono sokaʻi mai. Pehē fakamaau naʻe ki knock on. Pehē fakamaau naʻe knock on pea mei Nukunuku. Pehē fakamaau, ko e sikalamu ko eni mita nai 10 ki he laine tataʻo. Pulu ia Ngeleʻia. Tolongi atu. Toʻi mai pē ia e fika 7 ko ia Ngeleʻia. Takai mai pē tafaʻaki nounou. Vilo atu ai pē ki he laine tataʻo tataʻo. 22. 22. Toe ke lau ki ai ʻaka fakahū. 22, half time ia, ʻoku 22 timi ko ia Ngeleʻia ki he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Nukunuku. Tau foki mai pē hē ki he konga fakaʻosi ko ia e fetaulaki ko ia vahaʻa e timi ʻa Ngeleʻia pea mo e timi ko ia ʻa Nukunuku. Fetongi malaʻe, maluʻi mai Nukunuku he tafaʻaki fakatokelau, ko Ngeleʻia ʻi he tafaʻaki fakatonga. Manase Ponove, tolopu mai, ʻalu hake ki ai ʻa Longosai ʻIlangana, hapoʻi lelei ʻe Longosai, Longosai, fakatonuʻi mai, Longosai ʻIlangana. Kei saisaiti mai pē fika 12 ko eni ko ia ʻa Ngeleʻia, fakafoki loto kia Pila. Longosai. Toʻi mai ʻe Lemisio Moala. Pea fakamaau naʻe nokoni pea mei Nukunuku. Sikalamu ko eni, mita 22 ko ia ʻa Nukunuku. Pulu ia Lemisio Moala. Kae hoko mai ai pē ʻa Hihifo mo Ngeleʻia. Pea toe leva ʻetau vaʻinga ʻe ua fakamuimuitaha, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau vaʻinga he ʻaho ni. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, hū atu e sikalamu, tolonga pē Lemisio Moala, takai mai, toʻo mai. Paasi atu kia Toetuʻu Makafi. Makafi, ki loto ki he fika 11, ki pop-up pē ʻosi takai atu ki ai. Toʻi mai pē he fika 9 ko eni ʻa Ngeleʻia. Takai atu ai pē tafaʻaki fakahihifo, tokoto atu e laini tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa Ngeleʻia ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Aka e kai ʻo 27, Tokelau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei. 27 ki he 5. 27 ʻa Ngeleʻia ki he 5. 27 ʻa Ngeleʻia ki he 5 Nukunuku. Laine halfway, Toetuʻu Makafi. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu ʻa Toetuʻu. Hapoʻi lelei pē ia. Laku mai. ʻOsi aʻu mai ki ai pea mo Longosai ʻIlangana. Feinga atu ʻa Longosai. Paasi atu ki loto. Nukunuku. Feinga atu ʻa Ngeleʻia ke nau taʻaki mai pulu. Toʻo mai ia Titaufaloa. Ki pop-up pē kia Longosai, foʻi laku mai Longosai ki he fika 11. ʻAno sokaʻi mai ia, sokaʻi mai ia. Foki mai ki ai ʻa Toetuʻu. ʻIo, toʻi pē fika 18 ko eni ʻa Nukunuku. Tolo mai ki loto. Aʻu atu ki ai ʻa Titaufaloa. Feinga atu ʻa Titaufaloa. Toʻo mai ia. ʻe Ngeleʻia, ʻakahi mai ia ki mui, ka nau tuku tatau mai ki ai. Foki atu ki ai fika 13 ko ia ʻa Nukunuku. Feinga ke ne takaiʻi mai. Nukunuku. Taliʻi. Feinga atu ke taʻaki e pulu. Play on. Toʻi mai pē Ngie. Foʻi laku ko ia, ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha ko e kau vaʻinga Nukunuku. Kae homo e pulu ia. Foki mai sikalamu, pulu ia Lemisio Moala. ʻIkai. Pulu ia Tita Faloa. Fatongia e tuku ai ki loto ʻa Feke, tautea filikiki. Tepiʻi pē ia ʻe Nukunuku. Nau laku mai Nukunuku ia. Nau tolo fakalaka mai. Laku mai ki he fika 7. Hui atu. Laku mai, laku mai Ngeleʻia ia. Ngeleʻia. Puniani Malafu. Ngie. ʻAno taliʻi fefeka pē atu ki lalo. Feinga atu ʻa Nukunuku, laine mita 10. Nase, Ponove. Hui atu. Matahao atu ʻa Nase. Offload atu ki tuʻa. Pea ne kiʻi foʻi luelue pea ne feinga saitiʻi atu ʻene hoa. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Nase. Nokoni ai ʻa Nukunuku ia. Foki mai ʻo sikalamu. Pulu ia ʻa Tevita Taufaloa. Tita Taufaloa pē mei he timi ko ia Ngeleʻia. Tolongi atu pē ʻe Tita Taufaloa. Feinga atu ʻa Nukunuku ke nau tekelele. Feinga sokaʻi atu ia. Toʻo atu pē ia Nukunuku. Fakafoki mai loto kia Ngie. Ngie. Sio pē. Aʻu pē ki he laine taʻotaʻo. Aʻu ai ʻa Nukunuku ia ki he laine taʻotaʻo. ʻAlu hake kai ʻo 10, 12 he taimi ni, ki he 27. 12 ki he 27. 12 Nukunuku ki he 27. Toʻi mai pē ia ʻe Ngeleʻia. Kick off atu pē ia, toʻo mai pē Ngeleʻia. Hangatonuʻi atu. Lomiʻi hifo ʻi he laine taʻotaʻo. ʻAkahi ia hū. ʻAkahi ʻo 34 ki he 12. 34 ki he 12. Kai he taimi ni ʻoku 34. 34 ki he 12. 34 ki he 12. Laine halfway. Toetuʻu Makaafi ke kamata atu e vaʻinga pea mei he halfway. Teuteu mai ʻa Ngeleʻia ke nau kamata mai e vaʻinga pea mei he laine halfway. Teuteu atu, Toetuʻu Makaafi. Tolopu māʻolunga atu, Toetuʻu. Toʻo lelei hifo pē ia Ngie. Lako mai ki tuʻa, tukuʻi mai ki he kapakau. Afe atu ka ʻoku naʻe ʻauti. ʻA ia naʻe ʻauti ia. Lava ia e vaʻinga ko ia. Pea ko e lava kakato pē ʻetau Hoko mai ʻetau vaʻinga hoko. Liahona, ʻOtu Muʻomuʻa. Mālō Ngeleia, pehē ki Nukunuku, toe foʻi keimi ua ki ʻapongipongi. Toki mahino ai ko hai ʻoku ʻalu ki ʻolunga. Lava hake pē ki loto Liahona, pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. Tau teuteu atu pē tautolu ki heʻetau vaʻinga hono hoko. ʻA ia ko ʻOtu Muʻomuʻa ia pea mo Liahona. Liupae mai fā veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, ʻio, kau toe atu, mou fiefia. Liupae fā veesi 4. Mālō Nukunuku. Tau teuteu atu pē ʻOtu Muʻomuʻa pea mo Liahona. Fakamaau Samson ʻAsi. Toʻo lelei mai pē Liahona. Nau lako mai pē ki he tafaʻaki fakahahake, feinga mai ʻa Liahona. Taliʻi pē atu ki lalo. Lako atu ʻa Liahona ia. Tafe atu pē ʻOtu Muʻomuʻa. Tali atu ki lalo ʻi he halfway. Tautea fakamaau. Lele mai pē, fuofua kaati engeenga ena ʻa e fakamaau mei Vavaʻu. Mei Lama. Lele mai ki tuʻa kātaki, lau hoʻo miniti 2 mei heni. ʻIo, makai pē ia ʻe ʻOtuvaka. ʻAkahi atu pē ia ʻalu ʻauti. Toe pē ʻa Heamatangi ko ʻene kakato ʻetau kau fakamaau mei Toloa. Laine ʻauti ko eni, laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Tolongi atu pē ʻOtu Muʻomuʻa. Mole pulu ia. Toe pulu ko eni teka mai. Fakafoki mai he fakamaau, Samson ʻAsi. Fakafoki mai ki heʻenau sikalamu. Naʻe nokoni pē mei Liahona. Hū atu e sikalamu, toʻi mai pē ia ʻe ʻOtu Muʻomuʻa, nau lako mai, lako mai, tuku mai ki tuʻa ki he fika 7, kiʻi saiti, ʻi ai pē ʻa e fika 11 ka ne tavaʻi atu ʻe Tuliki Fuka ʻo tataʻo. Ala kae kai ʻo nima, nima, teke lau ke ʻaka fakahū, ʻOtu Muʻomuʻa ia. ʻAka ko eni, ʻikai ko ha ʻaka lelei. ʻA ia ko tuʻu maʻu pē kai, nima ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa ki he noa ʻa Liahona. Kikofu nounou pē. Toʻo mai pē Liahona. Liahona. Tuku mai vaʻinga. Feinga offload atu ki he taha ʻenau kau fōueti. Liahona. Kei vaʻinga pē honau konga kelekele. Mole pulu ia. Toʻo mai ʻe he tokotaha kau vaʻinga ko ē ʻOtu Muʻomuʻa. Toʻi pē ʻe Manase Kaufusi. Hena ki hema, hena ki mataʻu, ka ne huʻi atu, hao atu. Toʻi pē fika 21 ko ia Liahona, feinga ke ne takai atu, ka ʻosi aʻu ki ai toko ua e timi ko ia ʻa Liahona. Puke tuʻu ʻi ʻolunga. Pehē fakamaau. Te nau sikalamu. ʻE te nau ʻE te nau sikalamu ai vē laine hāfoi, pulu ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Hū atu e sikalamu, takai mai ki he hāfe. Tō mai. Lako mai e ʻOtu Muʻomuʻa, haʻu kia Kaufusi, Kaufusi ʻa eni ki foʻi ʻaka fakatotolo ki mui kae tuliʻi atu e fika 7 ko eni ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa, ka kuo ʻosi aʻu atu ki ai. Pea mo Manase ia. ʻIo, tautea fakamaau, tepi pea Manase ia. Tolo fakalaka atu ki tuʻa, ki he fika 6, afe atu ki loto, fika 6 ko eni ʻOtu Muʻomuʻa. Taliʻi e toko ua. Heuʻi atu, toʻi atu ai pē ia ʻe ʻOtuvaka. Tokoto atu e laine tataʻo, tataʻo. Ola kae kai. ʻO 10. Tuʻu ko e taimi ni. ʻA ia ko e 10 ki he 0. 10 ki he 0. Kick off atu. ʻOtu Muʻomuʻa. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Liahona. Langaʻi mai pē, feinga ke ne huʻi mai e ongo tifeni ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Offload atu. Takai mai pē tafaʻaki fake, nau toki tuku tataʻo mai. Taliʻi pē atu ki lalo. Vē laine halfway. Mita 95 ki he laine ʻauti tafaʻaki fake. Hangatonuʻi atu. He fika 11, feinga ke ne pampaʻi atu. ʻOsi taliʻi pē atu ki lalo. Tuku mai vaenga ki loto mita 10 ko eni. Loto mita ʻe 10 ko eni ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻAi ki foʻi ʻaka fakatō ki he tuʻa ka tuliʻi atu e fika 21 ko eni ʻa Liahona. Toʻi. Takai hifo ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 7 ʻa Liahona ki he 10 ʻOtu Muʻomuʻa. Kuo tō mai hotau tāpuaki ʻi he ʻaho ni, fakamokomoko kitautolu. 7. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē fika 3 ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Laku atu. Tolo fakalaka ki tuʻa kia ʻOtuvaka, ʻOtuvaka ki tuʻa ki heʻene kapakau fika 7, na toki tuku tataʻo hifo ai. 7 ki he 7, takai atu ai pē fika 7 ia ʻOtu Muʻomuʻa. Maʻu mai hangatonu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Mo e kakato atu e taimi. Half time. Pea mei tuʻa. 15. Mālō, kiʻi mālōlō ai, kiʻi inu ai. Mālō muʻa Fumau, ʻe mate. Ko e half time ia ʻoku taki ai e timi ʻOtu Muʻomuʻa, ko e 15 ki he 7, 15 ki he 7. Teuteu mai e vaʻinga ko e fānau fefine, ki Hihifo, pea mo Moleia. Hoko mai pē ʻa Hihifo mo Siakoveiongo timi tangata, toko fā ʻosi e houma mo ʻEua. Mau pē kamata leva. Tau teuteu atu pē ki he konga hono ua, kick off atu ʻa Liahona. Tāpuaki lelei pē ia he timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa, nau feinga ke nau laku mai pē. ʻOtuvaka. ʻOtuvaka toe offload atu kia Kaufusi. Kaufusi ki he fika 7. Ka kuo fakapaasi mai ʻa Liahona ia. Fakafoki mai ki loto ki he fika 23. Na toki tali atu ki lalo, loto mita 22 ko eni ʻa ʻOtu Muʻomuʻa, Liahona. Tolo fakalaka atu. Feinga side step atu, hao atu e tokotaha atu. Maʻu ai pē ki he laine taʻotaʻo, taʻotaʻo. Ala kai kai, 12. 12 ki he 15. 12 ki he 15, 12 ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. 12 ʻa Liahona ki he 15 ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Laine halfway. Tolopu māʻolunga atu Liahona. Kae ke toʻo lelei ia tokotaha e timi ko ia Liahona. Kae toʻo mai tokotaha ko e vaʻinga ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Tuku mai vaʻinga. Veʻe laine halfway. Laku mai. Laku mai. Kae ke maʻu lelei ʻe Manase. Kae toʻo mai ʻe ʻOtuvaka. Angatonuʻi mai. Soni. ʻOsi tali atu ki lalo. Feinga atu ʻa Manase. Laku atu ai pē ʻOtu Muʻomuʻa ia. Hū atu pea mo e fika 21, feinga ke ne offload. ʻOsi aʻu mai ki ai pē mo e tauhoa ko ia Liahona. Toe toʻi mai pē ia. Feinga ke ne offload mai ka kuo ʻalu ia ʻauti. Tafisiʻi e fakamaau e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ki he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. ʻA ia ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. ʻOku ʻi ai e fakatauange ʻoku ʻaonga lelei pē ʻetau polokalama fakamafola lea hangatonu ʻo e houa ni, tapa kehekehe ʻo e ʻOtu Tonga ni. Pea pehē foki kiate kimoutolu ko ia ʻoku malava ke tau kau fakataha mai ʻi heʻetau polokalama pea mei he ngalu ope, pea mei ʻOtu Muli na. ʻA ia kuo lava e tokanga ki he tokotaha ko e kau vaʻinga ʻOtu Muʻomuʻa. Teuteu ke nau sikalamu. Veʻe laine mita 10. Mita nai ʻe 5 ki he laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. ʻOtu Muʻomuʻa. Tolongi atu. Feinga atu ki he haafe. Laku mai kia Manase. Aʻu mai ki ai pē mo e tifeni ko ia Liahona. Toʻi pē ia. Kaufusi, ʻa eni ki foʻi ʻaka mai ki mui ka nau toki tuku tataʻo mai ki ai. Foki mai ki ai fika 23 ʻa Liahona, aʻu ki ai pē mo Manase Kaufusi. ʻA eni foʻi paasi, ka kuo maʻu ia, Nase. Laku atu ki he fika 5, fika 5 ki he 13, lakulaku atu ai pē, ngali ʻova ki tuʻa e Soni ʻOtuvaka, toe fakafoki mai ki he fika 2, tokoto atu e laine tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko e kai, 20, Tokelau ke ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, hangatonu pē ia. Hōʻē kai ke hū. Tuʻu maʻu e kai, 20 ki he 12. 20 ki he 12. Foki mai ki he laine halfway. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. ʻOtu Muʻomuʻa, teuteu ke nau kick off atu. Kole atu kimoutolu ko ia te ke pick up hoʻomou tikite ki ʻapongipongi. Maʻu atu mei heni he taimi ni. Pea ka ʻikai, toki haʻu pē ʻapongipongi ʻo pick up mei he ʻOtu muʻomuʻa, tolo pū māʻolunga atu. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e tokotaha e timi ko ia Liahona. Kau pē he fakamaau. Pē fakamaau, te nau sikalamu. Sikalamu, pulu ia ʻa Liahona, tolongi atu. Takai mai pē hafe, tō mai, nau laku mai pē ʻa Liahona ia. Hū atu pea mo e fika 4. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau. Laku atu Liahona. Hū atu. Talipi atu ki lalo. Toʻi pē fika 4 ko ia ʻa Liahona. Feinga ke nau laku atu e tafaʻaki fakaifo. Toʻi atu fika 10. Laku atu ki tuʻa. ʻAtā. Nau toki tuku tatau atu ki ai. Tuli atu fika 21. ʻAno te koloʻi. Aʻu atu ki ai pea mo e toenga ko e timi ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona, ko hono puke pulu. Timi foki ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Pulu ko ē ʻOtu Muʻomuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, Liahona, Havelu, Fasiloaʻata, pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. ʻA ia ko e pulu ia ʻoku ʻi ai ʻa e ongo timi ko eni. Mākaʻi pē ia ʻe ʻOtuvaka, ʻakahi mai pē ia ʻauti. Laine ʻauti ko eni, laine ʻauti tafaʻaki fakaifo. Tolongi mai, ʻikai ke maʻu ia. Ha taha e timi ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Sokaʻi atu e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Liahona. Pea fakamaau ke nau sikalamu. Nau sikalamu, ʻikai ke hangatonu ʻa e tolo, pulu ia Liahona. Hū atu. Hū atu e sikalamu. Toʻi mai pē hafe. Laku mai ki tuʻa ki he fika 4. Foki mai ki ai ka kuo maʻu ʻaupito e haʻu e tauhoa ko ē ʻOtu Muʻomuʻa. Toʻi pē ia. Hū atu. Toki tali atu ki lalo. Loto mita 22 ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Feinga atu ki ai ʻa Liahona. Liahona. Tautea e fakamaau timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Tuli mai pē ki tuʻa. Tuli mai pē ki tuʻa Manase. Teviʻi pē ia e fika 4 ko ena Liahona, saiti atu e toko ua, toki offload atu ki he fika 7, fika 7 ki loto, ki he fika 14. ʻO aʻu atu ai, ʻio, nounou, mita 5. Pukeʻi pē ia ʻo feinga atu ʻa Liahona, toʻi pē ia ʻo lomiʻi hifo ai pē ʻo tataʻo. ʻE ua ʻa Liahona ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻene ʻaka fakahū. ʻIkai ke ola lelei. 17, 20. 17, 20. Foki mai ki he laine halfway. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻAkahi mai ia ʻo ʻauti. Pea mo e kakato atu ko ia ʻa e taimi. Mālō. Laine ʻauti. Fakaʻosi e fakamaau pea mo e vaʻinga ko eni. Fakaʻosi eni. Kei taki pē ʻa ʻOtu Muʻomuʻa ko e 20 ki he 17 ʻa Liahona. Tolongi atu, tepiʻi atu ia, ka ʻoku sokaʻi pē ia ʻo kakato pē ia ʻetau vaʻinga. Mālohi ai ʻa Pea mo Ngeleia Fefine. Ko e 17 ki he 20. Tau teuteu atu ai pē ki heʻetau timi fefine. ʻA ia ko Hihifo. Hihifo pea mo Ngeleia. Malimali Hihifo. Tēpurau. Mālō, mālō kapiteni. Tau teuteu atu ai pē. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki he vaʻinga hono tolu ki he ʻIo. ʻA ia ko e timi ena Ngeleia. Teuteu ke nau vaʻinga pea mo e timi ko ia Hihifo. Maluʻi mai Hihifo, tafaʻaki fakatokelau, kae maluʻi mai he timi ko ia Ngeleia, tafaʻaki fakatonga. Laine hāfoi, Ngeleia, tolopu atu. ʻIkai ko ha ʻaka lelei eni. Fakafoki mai he fakamaau, tepi pea mei he laine hāfoi Hihifo, nau lakolako atu pē, hao atu e tokotaha ia kau vaʻinga ko ia Hihifo, ʻikai toe felave, hangatonu atu pē ia ʻana ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Hihifo ia, toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 7. 7 ki he 0. 7 ki he 0. Hihifo pea mei he laine hāfoi, teuteu ke kamata mai vaʻinga pea mei hāfoi. Tolopu mai Hihifo. Tō e pulu ko eni, ngafu hake. Takai mai ki ai. Offload mai. Tō atu e Ngeleia. Feinga atu ʻa, ʻikai ke Ngeleia. Laine atu ko eni, pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia Hihifo. Tepi Hihifo pē ia Hihifo. Sokaʻi atu ka kuo ʻosi tuliʻi atu ia. Toe toʻo mai pē Hihifo. Toʻo mai pē Hihifo. Hangatonu atu ai pē e fika 11 ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe aʻu ʻa Hihifo ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia, ʻalu atu ʻo hū. 14 ki he 0, 14 ki he 0. 14 ki he 0. Tolopu māʻolunga mai. Toʻo e pulu ko eni, Mafua. Hū atu. Toʻo atu ia ʻe he tokotaha kaveinga ko ia ʻa Ngeleʻia. Ka ko Hihifo eni ʻoku nau ʻosi offload mai. Fakafoki mai ki he fika ua. Toe aʻu ʻa Hihifo ia ki he laine tatau tatau. ʻOku maʻu ʻaupito e tuku holo ko ia ʻe Hihifo e vaʻinga. ʻIlonga e fiti ko ia e kau vaʻinga ko ia ʻa Hihifo. ʻAkahi pē ia hū, ʻalu ki he kai 21. 21 ki he 0. 21 ki he 0. Hihifo pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga mai. Toʻo e pulu ko eni. ʻIo, naʻe knock on pea mei Hihifo. Naʻe knock on pea mei Hihifo. Te nau sikalamu ai pulu ia ʻa Ngeleʻia. Pulu ia Ngeleʻia. Feinga atu ka ʻosi takelele atu ʻe Hihifo. Toʻo mai pē he tokotaha kaveinga ʻa Hihifo. Afe atu ki loto. Afe atu ki loto. ʻOsi maʻu mai tifeni ko ia ʻa Ngeleʻia. Feinga atu. Pea fakamaau naʻe knock on. Pea te nau toe sikalamu. Pulu ai pē ʻa Ngeleʻia. ʻIkai, pulu ia ʻa Hihifo. Hū atu e sikalamu. Toʻo mai pē fika fā ko ia ʻa Hihifo. Tautea fakamaau e timi ko ia. Tautea fakamaau e timi ʻa Ngeleʻia. Teviʻi pē fika fā ko ia ʻa Hihifo. ʻAlu atu ki he fika valu. Fika valu, nau lakulaku atu pē ki tuʻa. Tuku ki tuʻa, ki he kapakau, takai hifo ai pē kapakau ia. Toe aʻu ai pē ki he laine tatau tatau. Te ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. ʻAlu ki he kai ʻo 28 ʻa Hihifo ki he 0 ʻa Ngeleʻia. ʻIo, free kick ia Ngeleʻia ia. ʻIo, teviʻi. Feinga fakapaasi mai ʻa Hihifo ia, fika 11 ko ia ʻa Hihifo. ʻOsi hanga pē he fika 11 ia ʻa Hihifo ʻo ʻiloʻi kuo pau ke fakahoko e foʻi paasi ko ia ʻo ʻene taimi ʻi mai pē ʻo tonu, ko hono toki taʻotaʻofi mai pē pea mei he laine tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu ki he kai, 33, ʻikai ke ola lelei ʻaka. 33 ki he 0. 33 ki he 0. Mālō, tau kiʻi mālōlō ai. Mālō Hihifo pehē ki Ngeleʻia e vaʻinga. Pea tau kiʻi mālōlō ai ʻi he half time ko ia. Toe miniti ʻe 7 fakaʻosi e vaʻinga ko eni. Kakato ia e konga ʻuluaki, kei taki ʻa Hihifo ʻaki e kai ko e 33 ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Hihifo ia mo e Siako Veiongo, timi tangata ki he vaʻinga hoko, pea tau tātuku ʻaki e fefine ʻa Houma pea mo ʻEua. Mālō, tau hoko atu. ʻE faiako, ho foʻi fetongi ʻeni fiha faiako Hihifo. Te ke haʻu ʻo fetongi heni ʻoku ʻikai ke ke fetongi ki loto malaʻe. Mālō faiako. Tau teuteu atu pē hē ki he konga fakaʻosi. Hihifo. Pea mei he laine hāfoi. Tolopu atu. Toʻo e pulu ko eni. Teka. Toʻo mai pē he fika 4 ko ia ʻa Hihifo. Takai atu ai pē ʻa e fika 4 ʻa Hihifo, toe afe mai ki loto saiti, mai tokotaha. Aʻu mai toe afe, hao. Toki offload mai ki heʻene fika 2, toe aʻu ai pē ʻa Hihifo ia ki he laine tatao tatao. ʻAlu ʻo kai ia, 38, teʻeki lau ke ʻaka fakahū, ʻakahi pē ʻa hū, 40. 40 ki he 0. Toʻo mai ʻetau pulu, pe ʻetau kau tali pulu. Foki mai ai ʻa Foki mai ʻa Hihifo ke kamata vaʻinga pea mei he laine halfway. Tolopu mai Hihifo. Tō e pulu ko eni. ʻIkai ke maʻu ia ʻe he tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia. Kae sokai atu ia ʻe he tokotaha e kau vaʻinga ko ia ʻa Hihifo pea ne tō ia atu pē ia e pulu. Tokoto atu e laine tatau tatau. ʻAlu ʻo kai 45, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia ʻo hū. 47. 47 ki he 0. 47 ʻa Hihifo, ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Tolopu atu ʻa Hihifo. ʻIkai ke toʻo mai ia ʻe Ngeleʻia, mole pulu ia. Tēkoloʻi mai Hihifo. Tautea fakapau e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ko e tali māʻolunga. Tepi pē fika 11 ko ē ʻa Hihifo. ʻI heni pē ka ne fika hū ia atu. Offload atu ki loto, ki he fika 7. Aʻu ki he pepa tifeni ʻa Ngeleʻia. Offload atu ki he fika ʻuluaki. ʻUluaki ki tuʻa. Ki he fika 2. Fika 2 ki heʻene kapakau. Aʻu ai pē ʻa Hihifo ia ki he laine tatau tatau. Laka kai 52, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. 52. 52 ʻa Hihifo ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Laine halfway, Hihifo, tolopu mai pē mei he laine halfway, tō e pulu ko eni mafua, aʻu mai ki he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia, paasi atu ki heʻene fika 14, fakafoki atu ki loto, ʻosi mafao mai, feinga ke ne pampaʻi mai, kāti engenga, kāti engenga mai e tokotaha kau vaʻinga ʻa Hihifo ki tuʻa. Tepi pē ia Ngeleʻia, nau lako atu pē ki he tafaʻaki faka-Hihifo. Tali pē atu ki lalo. Takai mai ki ai. Laku mai. Fakafoki atu ki loto. Kei maʻu pē Ngeleʻia. Feinga hū atu ki offload, kiʻi ngāueʻaki ʻe Ngeleʻia offload. Kae kehe. Toʻo mai pē ia. Tauteaʻi ʻe he fakamaau e timi ʻa Hihifo. Tepiʻi pē ia ʻe Ngeleʻia. Tepiʻi ʻe Ngeleʻia. Tepiʻi pē ia e fika 14 ko ia Ngeleʻia. Tuku mai ki tuʻa. Ki he fika ʻuluaki. Ko ʻene takai atu ai pē ia ʻana ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Ngeleʻia ki he laine tataʻo tataʻo. Nima. Nima. Teke lau ki ai e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻikai ke ola lelei. Nima, nima, ki he 52. Nima ʻa Ngeleʻia, ki he 52 ʻa Hihifo. Kei lahi pē kai ko ia ʻo Hihifo. Pau mou fatongia atu e foʻi pulu ʻe taha ʻetau vaʻinga. ʻI ha feituʻu hena pea fakafoki mai kātaki. Mālō. Tolopu atu. Ngeleʻia pē mei he halfway. Tolopu māʻolunga atu. Hapo lelei pē Hihifo. Huʻi mai. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni. Feinga atu ʻa Ngeleʻia. Laku atu ki heʻene kapakau, kapakau ko ia ʻa Hihifo, ʻi he tafaʻaki faka-Hihifo. Tēkoloʻi. Play on. Toʻo mai ia ʻe Ngeleʻia. Ngeleʻia. Laku mai. Toe offload mai. Tuku mai ki tuʻa. Ngeleʻia. ʻOsi taliʻi pē atu ki lalo. Toʻi pē ia ʻe he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Hihifo. Takaiʻi mai, taliʻi pē atu ki lalo. Kiʻi pop up hake pē kuo ʻosi ʻalu atu e support. Hihifo, sokaʻi mai. Toe ʻano tuli mai pē ki tuʻa ʻa e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ʻa Ngeleʻia. Hoko, Hihifo, Siako Veiongo. Pea ko e vaʻinga fakaʻosi ʻaho ni ko Houma pea mo ʻEua. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō heni ki he kau sponsor ʻetau feʻauhi he taʻu ni. Ki he Manatu ʻOfa Limited, ko e tokotaha ko ē ʻa Tuʻutomu Nakao, Office Equipment, Tonga Keipolo, ko e kautaha langa e Puloka, ko e Tonga Rugby Union, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e Tepiʻi pē ia ʻe Ngeleʻia. Feinga Ngeleʻia ke nau toe fakaoko ha foʻi tataʻo. Toʻi mai pē Ngeleʻia. Laku atu. ʻOsi. Pea ko e kakato ai pē ia ʻa e vaʻinga ko ia vā ko e timi fefine ʻa Hihifo pea mo e timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Teuteu mai pē ʻetau vaʻinga hono hoko. Timi tangata ena ʻa Hihifo pea mo e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Mālō. Lau mo e veesi lauloto ʻe nima ʻa e Siako Veiongo. Mālō. Teuteu atu ai pē ki he vaʻinga ko ē vahaʻa e timi tangata ko ē ʻa Hihifo pea mo e timi ʻa e Sia ko Veiongo. Kick off atu ko Hihifo pea mo e Sia ko Veiongo. Foki atu ʻa Hihifo, ka ʻoku feinga atu pē Sia ko Veiongo ke nau tifeniʻi pē ʻi honau konga kelekele. Lako atu ki kō, ki he tafaʻaki faka-Hihifo ke nau kapakau. Tuku atu ki tuʻa, hao hake Hihifo. Ka ʻoku oma ʻaupito e tulituli atu. Na toki tuku tataʻo atu Hihifo, maʻu atu pē, toe nai e mita ʻe 10 ki he laini tataʻo. Feinga atu ʻa Hihifo ke nau fakatātā mai pulu. Hihifo. Hihifo. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Sia ko Veiongo. Kāti e ngenga mai pē ki tuʻa ʻa e tokotaha ka vaʻinga ko ē Sia ko Veiongo. Tepeʻi pē Hihifo, kae ʻano tauteaʻi he fakamaau, tauteaʻi he fakamaau e timi ʻa Hihifo ko hono puke pulu. Tepeʻi pē Sia ko Veiongo. Lako mai. Tuku mai ki tuʻa kia Pila. Pila. Makafi. Tali atu ki lalo. Feinga atu ki ai e Sia ko Veiongo. Lako mai. Tuku mai ki tuʻa. Lako mai. Ko e kapakau eni ʻoku ne takai atu hono hoa. Vilo hifo ai pē ia, tōtō atu ki he loto kolo ʻo tataʻo. Aʻu ai Sia ko Veiongo ʻo tataʻo. ʻIkai ke ola lelei ʻaka. Tuʻu maʻu pē kai. 5 ki he 0 ʻa Hihifo. Sia ko Veiongo, teuteu ke nau kamata mai pea mei he laine halfway. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻAno teviʻi pē ia Hihifo. Kae knock on pea mei he timi ko ē Sia ko Veiongo. Pau ke nau sikalamu ai kae pulu ia Hihifo. Ua atu pē sikalamu, tekelele, tō mai pē hafe ko eni ʻa Hihifo. Fakafoki atu ki loto, Hihifo. Tuku mai vaʻinga ki he laine halfway. Tauteaʻi, tauteaʻi e fakamaau e timi ʻa Hihifo. Ko hono puke ko ia e pulu. Tauteaʻi e fakamaau. Tuli mai pē ki tuʻa. Tautea ko eni toe ʻunu mai e fakamaau ki loto mita ʻe 10. Kaleti. Tuku mai. Afe atu ki loto. Meilangi. Lepa. Toʻi mai pē 22. Lako atu ki he fika ʻuluaki. Lako atu kia Leti. Leti ki tuʻa ki heʻene fika 18. Afe mai ki loto. Kamata hao mai. Feinga Hihifo ke nau puke tuʻu. Toʻi mai pē. Lako mai ki he fika ʻuluaki. Mita nai 5 ki he laine tataʻo. Tautea e fakamaau timi. Tautea e fakamaau timi ko ia ʻa Hihifo. Teviʻi pē ia ʻe Lepa. Lako mai ki tuʻa, ka ko ha paasi lelei eni. Offload atu. ʻi he fika 22. Tokoto atu e laine tatau, tataʻo. 10 ki he 0. 10 ki he 0, ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu pē ia ʻo hū. 12. 12 ki he 0. 12. Siako Veiongo pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Hihifo. Ki ʻene pē ke ne paasi ka ne huʻi mai ka ʻoku knock on ai fika 9 Hihifo. Teuteu ke hū atu e sikalamu. Hū atu e sikalamu he taimi ni. Tolongi atu pē ia. Lako atu ki loto. Kiʻi ʻaka fakatō ki mui ka nau toki tuku tataʻo atu ki ai. ʻOma ʻaupito e tuli atu ko ia ʻa Pila. Toʻi pē Pila. ʻO tokoto atu pē he loto kolo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Siako Veiongo ia ʻo tataʻo. 17. 17. 17 ki he 0. 17 ki he 0. Mālōlō. Ko ia kai mālōlō, 17 ʻa e Siako Veiongo. Kei halakai pē ʻa Hihifo. ʻI he tau fakaʻosi ʻaho ni, teuteu mai ki ai ʻa Houma pea mo ʻEua. Naʻe mālohi foki ʻa ʻEua heʻene ʻuluaki vaʻinga, ko ia ai toe ʻaliaki pē mo Houma. Feinga ʻa Houma ʻi he tau ko eni. ʻApongipongi te tau toki kamata pē he haafe ʻa e 10. Keiti ʻe ava ia ʻi he 8 ke mou toki meʻa mai ai ki loto ni. Founga tatau pē, ko ʻetau timi lisi ke maau mai ki heni, pea manatuʻi kau pule timi, toʻotoʻo mai ha peni. Ke hiki ʻaki e fika fetongi ki loto, koeʻuhi ke mahino mo maau. Konga fakaʻosi, tau teuteu atu ki ai ʻi he efiafi ni. Teuteu atu pē ki he konga fakaʻosi, kick off atu ʻa Hihifo. Kae kehe hapoʻi lelei ia e timi ko ia ʻa Siako Veiongo, ka toe tuli atu pē Hihifo. Offload mai pē ki loto, aʻu ai pē ʻa Hihifo ia ki he laine tatau, tataʻo. Foʻi kick off ko ē pē mei Hihifo. Kau ʻaupito eni e Ko e kautaha langa e Puloka. Vave ʻaupito. Potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ko e kautaha ko ia e Matalupe, Vave ʻaupito e tataʻo ko ia ne fakahoko. Ko e hōtele Tanoa Dateline, ko e Liutai Enterprises, pea pehē foki timi ko ē ʻa Hihifo. ʻAlu ke nau kai. 5 ki he 17. 5 ki he 17. Tau teuteu atu pē ki he laine 5. Hāfoi, kamata mei ai e vaʻinga ʻo e houa ni. Kolofo. Hihifo. Siako Veiongo. Toʻi mai pē ia he hafe Siako Veiongo. Vaingaʻi mai. Ko e loto mita ʻe 10 eni Siako Veiongo. Feinga ke nau vaingaʻi e foʻi pulu ko eni. Hihifo. ʻAkahi atu ki he tafaʻaki ko. ʻAlu ia ʻauti. ʻAlu ia ʻo ʻauti e line out tafaʻaki fakahihifo. ʻEua, lava mai ha taha ke tosi e kemi. Vaʻinga fakaʻosi. Haʻu ai pē kau fetongi, kātaki fakamaau. Tolongi atu pē ia ʻe Hihifo. Toe offload mai pē, hao atu. Hao atu e fika 22 ko ia ʻa Hihifo. Tuku tataʻo atu ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo. 10, 17. Aʻu ai ʻa Hihifo ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Kick off atu ʻa Hihifo. Hapoʻi lelei mai pē he Siako Veiongo. Haʻu ai pē ʻa e vaʻinga ia. Feinga atu ki ai ʻa Hihifo. Lako mai. Afe atu ki loto. Nokoni ko ē pea mei ngele, pea mei Siako Veiongo. Teuteu atu e sikalamu, pulu ia Hihifo. Tolongi atu, feinga atu ʻa e Siako Veiongo. Tautea fakamaau e timi ʻa Hihifo. Tautea fakamaau e timi ʻa Hihifo. ʻIo, tuli mai pē ki tuʻa. Lako mai. Tolo fakalaka mai ki tuʻa. Taliʻi mai ia ʻo haʻo ʻauti. ʻA ia ko e line out ko eni, line out ʻi tafaʻaki fakahahake. Pulu ia Hihifo. Tolongi atu. Offside. Tautea ʻe he fakamaau ia Hihifo ko e offside. Tepiʻi pē ia ʻe Siako Veiongo, laku mai ki tuʻa. Ka ke maʻu lelei he fika 5. Nau toe line out pē heni. ʻAi te nau toe line out pē heni. Tolongi atu pē ia. Faʻu e molo ia ʻo tekeʻi atu ai pē ia. Tokoto atu e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Teuteu mai ʻa Houma. Pea mo ʻEua, vaʻinga fakaʻosi ia ki he ʻaho ni. Aʻu mai Siako Veiongo. Mālō Hihifo, pehē ki Siako Veiongo, toe hoʻomo foʻi vaʻinga ʻe ua ʻapongipongi. 22 ʻa e Siako Veiongo ki he 10. Kakato ai pē ia ʻa e vaʻinga ko eni. 22 ki he 10. 22 ki he 10. Mālō Siako Veiongo. Fakamālō atu ki he mātuʻa fakamaau ko ia ʻe Tongatapu, pea mo Kolomotuʻa Seveni, pea mo fai fatongia ʻi he ʻaho ni. Toe tau ʻaho ʻapongipongi, pea mo e Tokonaki. Tau teuteu atu pē he, ko Houma, pehē foki ki ʻEua. ʻUluaki vaʻinga ʻa ʻEua he ʻaho ni naʻe mālohi ia, feinga heni ʻa Houma. Mālō, pasipasi atu muʻa e timi ʻa Houma. Fakamāfana ʻenau kau mai he taʻu ni mo e teunga foʻou. Pea ki ʻEua. Maʻalahi ʻEua. Tau teuteu pē he vaʻinga fakaʻosi eni ʻetau ʻaho ʻuluaki ʻa e feʻauhi tokofitu ko ia Kolomotuʻa. Fetaulaki e timi Fetaulaki e timi ko ia ʻa ʻEua pea mo Houma. ʻEua, teuteu ke nau kick off mai. Tolopu māʻolunga mai ʻa ʻEua. ʻEua, hapoʻi lele pē Houma, loto mita 10, leleʻi atu. Tali pē atu Filalo, feinga atu ʻa ʻEua ke nau kaihaʻasi e pulu, tautea fakamaau e timi ʻa Houma. Tautea fakamaau e timi ʻa Houma. ʻEua. Fika 5 ki ʻEne. Ko e lako atu ʻa ʻEua, fika 10, ʻa ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki tuʻa ki he kapakau. ʻOsi aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa ʻEua. Houma. Matangi kolo eni ʻa Houma. Feinga atu ʻa ʻEua ke nau taki mai pulu. ʻEua. Tautea e fakamaau e timi ko ia Houma ko e puke pulu. Faingamālie eni maʻa e timi ko ia ʻa ʻEua. Tepiʻi pē ia ʻEua. Feinga atu, tautea e fakamaau e timi ʻa Houma, ʻikai ke holomui mita ʻe 10. Tepiʻi pē fika 9. ʻI ʻEne pē ka ne taiva, ʻi atu e laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia ko ʻEua, nima te ke lau ke ʻaka fakahū. Ka ʻoku tausiʻi e fakamaau ʻa e vaʻinga, pea ko e tokanga makehe maʻa e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Houma ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Ko ʻetau vaʻinga fakaʻosi foki eni. 7 ki he 0. ʻEua, tolopu atu. Tepiʻi pē ia ʻe Houma, toʻo mai ia ʻe he tokotaha kau vaʻinga Houma, ka kuo ʻosi aʻu ki he tifena ʻEua. Loto mita 10 ko ia ʻa Houma, toʻo mai. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻEua, ko e offside. Tepiʻi vave pē ʻe Houma. Fika 10 ko ia ʻa Houma. Tolo fakalaka mai, ʻikai ko ha paasi lelei eni, tafoki mai ka kuo tuli mai ki ai, pea mo ʻEua. Sokaʻi mai pē ia haʻo ʻauti. Timi ko ia ʻa ʻEua. Houma. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia. Te nau sikalamu pulu ia ʻEua, ʻikai ke hangatonu ʻa e lī pulu. ʻEua, sikalamu ko eni, loto mita 10. Fengata ʻEua. Toʻi mai pē hafe. ʻOsi aʻu mai ki ai ʻa Houma. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻEua. Tepiʻi pē ia ʻe Houma. Laku atu ʻa Houma ia. Toʻo atu e fika 6. ʻOsi aʻu ki ai pē mo e tifeni. Ko e tēkolo māʻolunga ko eni. Tepiʻi vave pē ia ʻe Houma. Lako mai ki tuʻa. Afe atu ki loto, ʻosi talitali mai ai tokotaha e timi ʻa ʻEua. ʻEua. Pē fakamaau naʻe knock back. Fengata ʻEua. ʻEua. Tepiʻi pē ia ʻEua. ʻEua. Afe atu ki loto, kei hao atu pē pea mo e fika 2, 10 ki he 9. Lako atu ki he fika 9. 15 ki tuʻa ki heʻene kapakau, ʻosi mafao hake kapakau ia. Takai pai ai pē ia. Haʻu hangatonu pē ki he loto kolo ʻo Tataʻo. ʻA ia ko e aʻu tuʻo ua ia ʻEua ki he laine Tataʻo. Pulu foki ʻa ʻEua ʻoku kau ki ai ʻa Nukunuku, Ngeleʻia, Houma, Toako Maʻafu pea mo ʻEua. ʻAkahi pē ia ʻo hū. 12 ki he 0. 12 ʻEua ki he 0. ʻAkahi māʻolunga atu. Kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. Fika 10 eni. Fika 10 eni ʻa Houma. Takai mai ʻa Houma. Hao mai ka kuo ʻosi. Kei feinga pē ʻa Houma. Tā ko ʻEua, 14. Toʻo mai ʻe ʻEua. ʻEua, hao mai. ʻI ai e tokotaha ʻi loto. Tukuʻi mai ki he fika 9 ka na toki tuku tataʻo atu. Meimei aʻu ki he laine tataʻo. Feinga atu. ʻIo, toe aʻu ai ʻa ʻEua ai ki he laine tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻEua ai ki he laine tataʻo. ʻA ia ko e tāpuniʻi hina, ke toe tāpuniʻi ʻaki e foʻi hina, ʻo toʻo mai ki tuʻa. Ke ʻoua ʻe laku ʻi loto naʻa lavea ha taha. Naʻe ʻakahi ʻa hū. 21. 21 ki he 0. Mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Kei taki pē ʻa ʻEua ko e 21 ki he 0. Houmaʻa. Kick off atu ʻa ʻEua, hapoʻi lelei mai pē fika 4 ko ia ʻa Houmaʻa. Houmaʻa. ʻAle kiʻi foʻi ʻaka ka kuo mole pulu ia. ʻIkai, kei maʻu pē ʻEua. Nounou ia ʻe he fika 15 kuo ʻosi mafao mai. Offload mai ki loto ki he fika 2. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe paasi muʻa, mo e kakato ai pē konga ʻuluaki. Toe pē konga fakaʻosi, ia lava ia ko e kakato e konga ʻuluaki, kei taki ʻa ʻEua, ko e 21, 21 ki he 0 ʻa Houmaʻa. Pea ko e matapā ki hoʻo hū mai ki heni, ʻe fakaava ia ʻi he hoko ʻa e 8. Kapau te ke maʻu ho tikite, toki haʻu pē maʻu atu e matapā. Tau teuteu atu ki he konga fakaʻosi. Mālō ʻaupito kāinga, siʻono hiko atu ʻetau veve ʻo faʻo he ngaahi pini. Tau teuteu atu pē ki he konga fakaʻosi. Kick off mai. Toa maua e vaʻinga fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Kei taki pē ʻa ʻEua. Tō ia ʻe ʻEua, fika 10 ʻAno ʻAkahi fakatotolo ki mui. Foki mai ki ai e lēkola ko ia ʻa Houmaʻa. ʻAlu ki ai pea mo e fika 10 ko ia ʻa ʻEua, tuku hifo ki lalo. Not held. Tautea fakamaau e timi. Flag pē eni fakamaau, haʻu pē ki ai. Lele atu ki loto. Tepi pē ia ʻe ʻEua. Laku atu ki heʻene fika 5, tuku atu ki tuʻa. Fika 10 ki he fika 9, tuku ia atu pē ki heʻene fika 15. Tuliki fuka ko ia. Line out ʻi tafaʻaki fakahihifo. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo. ʻA ia ko e tuʻu e kai he taimi ni, 26. 26 ki he 0. ʻAkahi atu, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko eni. Tuʻu maʻu kai, 26, 26 ki he 0. Ko e fuofua vaʻinga foki ʻa ʻEua ʻi he ʻaho ni. Naʻa nau fetaulaki pea mo Nukunuku, ʻa ia naʻa nau ikuna ai Nukunuku ʻaki e kai ko e 26 ki he 14. ʻA ia ko e vaʻinga hono ua eni ʻa ʻEua ʻi he ʻaho ni. Tuʻu ko e kai, taki ʻa ʻEua, 26 ki he 0 houma. Kick off atu. Fuʻu ʻova e foʻi kick off ko eni, pea mei ʻEua, foki mai ai e free kick. Tepi ai ʻa Houma ia. Tautea free kick ai e fakamaau ʻa ʻEua. Tepi ai ʻa Houma. Lako tepi ki he fika 13, ʻa ena ki Helekosi. Feinga ke ne offload. ʻAno feinga ke kahi mai ka ʻoku pehē fakamaau te nau foki mai ʻo sikalamu. Pulu ia ʻa ʻEua. Sikalamu ko eni he laine mita 10 tonu pē. Taimi tatau pē, lako atu ki loto pea mo e kau fetongi ʻa ʻEua, pehē foki e kau fetongi ʻa Houma. Sikalamu ko eni, laine mita ʻe 10. Tolonga pē hafe, takai mai. Lako mai ki he fika 9. Hangatonuʻi mai, offload mai ki he fika 15. ʻAlu atu ki he fika ʻuluaki, tolo atu ki tuʻa, paasi atu ki he fika 8. ʻIkai ke ne hapoʻi lelei, homo e pulu ko eni ki muʻa. Knock on ai ʻa ʻEua ia. Hū atu e sikalamu. Feinga atu ʻa ʻEua, ngali mole pulu ia, ʻikai, maʻu pē Houma. Lako mai, ʻikai ke maʻu lelei. Te nau toe sikalamu pē, pulu ia ʻa ʻEua. Hū atu e sikalamu ko e taimi ni. Toʻo mai, ʻikai ke maʻu lelei. Maʻu mai ia, toʻo mai ʻe Houma. Lako mai Houma ia, tuku mai ki tuʻa. Houma. ʻOsi aʻu ki he 17. Fika 17 ko ia ʻa ʻEua. Lakolako atu ʻa Houma ia. Tuku atu e vaʻinga ki he tafaʻaki, ʻa eni afe mai ki loto. Feinga atu e 17. 17 eni. Lako mai Houma ia. Tuku mai vaʻinga tafaʻaki ke tolo fakalaka mai ki tuʻa. Toʻo e pulu ko eni, mafua hake. Foki mai ki ai Houma. Langa mai pē ka ne feinga afe atu ki loto. Toʻo mai ko Houma. Taliʻi pē ʻa Tukuifu ki lalo. Feinga mai, feinga mai ʻa Houma. Houma. Tolo fakalaka ki tuʻa. Toe takai atu. Aʻu ai pē ʻa Houma ia ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻIo. Mai pulu ki loto. ʻA ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, teuteu atu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga pē ia, ʻo ʻikai ke hū. Kei taki pē ʻa ʻEua, ko e 26. 5 Houma ki he 26 ʻa ʻEua. Houma pea mei he laine halfway, teuteu ke kamata mai e vaʻinga. ʻAkahi māʻolunga atu. Kiʻi tukuʻi mai ki tuʻa ko ia ki he timi ʻa Houma, ka kuo vave ʻaupito e ʻasi mai e tokotaha ko eni pea mei ʻEua. Toʻo lelei mai pē Houma. Houma, loto mita ʻe 22. Feinga ke nau lakolako atu pē nautolu ia ka kuo kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Lako mai. Maʻu e 17. ʻIo. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻEua. Tepi pē ia. Houma. Feinga atu ʻa ʻEua ke nau toʻo e pulu. Toʻo mai Houma. Houma. Kei maʻu pē Houma. Taimi tatau pē. Feinga mai ʻa Houma ia. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo mai ki mui. Tafoki mai ki ai ʻEua. Play on. Ko e toʻo mai ʻe Houma. Saisaiti mai. Tuku mai vaʻinga ki loto mita 10. Feinga atu ʻa Houma. Toʻo mai ia ʻe ʻEua. Tafoki atu ki loto. Toe paasi mai ki tuʻa. Laku atu ki he fika 5. ʻAi toe foʻi offload mai. Fika 7 ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. 31 ia ʻEua. Ko e tataʻo fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. 31 ki he 5, toe ʻaka fakahū, ka ko ʻene lava ia ʻetau keimi. Tali pulu, haʻu ʻo toʻo mai pulu. Mālō ʻaupito, pea ko ʻene lava ia ʻetau keimi ki he ʻaho ni. Fakamālō atu ki ʻEua, pehē ki Houma, he nofoʻi mai ke fakakakato ai e vaʻinga. ʻApongipongi, kei toe homou foʻi vaʻinga ʻe ua, toki mahino ai ʻa e ʻalu ki he kuata fainolo. Ka tau fakaʻosi ki he ʻaho ni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni, lava lelei e ngaahi vaʻinga, pehē ki hono ngaahi polokalama ʻi he fokotuʻutuʻu. Fakafoki kotoa pē langilangi ki he ʻAfiona, ke aʻu pē ia. Toe ngaahi fatongia e fonongaʻanga ʻo e efiafi ko eni, pehē ki ʻapongipongi na, ʻaho ia hono ua e feʻauhi, ke tāpuaki mai ʻAfiona, pea ke tataki ʻaki kimautolu. Fakafoki langilangi kiate koe, mau fai eni he tui he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo hoʻo kelesi nofoʻia ʻiate kimautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato pē ʻetau polokalama fakamafola tonu ko e houa ni, pea mei he Paake Halano, ʻaho ʻuluaki ko ia tautau toko fitu ko ia Kolomotuʻa, kau fakafatongia. Mei he Televīsone Tonga, ko Moala ʻElone, pehē foki kia Viliami Poʻuli, Finesi Tonga, pea mei he Letiō Tonga, Leo Poupoi, ko au Kevin Lea, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.